paw geuf ghae-eu. Aqghaq ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq. Jaqkuir mirnae laqkhaq caer ma de arlawq. Teumirnae nymrcif haeq gar jawrtsaf le-eu gharduq maqaer lawq. Jeqter Miqyaer car jaceuq gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de haeq nymrcif khawfni muiq-ar yamq tiq yamq parya-awr nae, ngaq maqguiqlanq nae Miqyaer-or, nawq-anr car jaceuq laer danqbae ma. Shawrsav nawr ngaq ma nae jawr nae saer naeq-a siq. Miqyaer-or, haeq gar ngamaf nuima-anr nawr lavsav naeq-a siq, sheuqghae naeq-a siq. Nawr-aq, huiqdui manrdui dui-awr Miqyaer pyeuf-awr, ngaq ha maq jaceuq geur-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawr huiqmawr mirnae ngaq ha maq jaceuq-eu jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq nymrcif aryamq khawfni nawq tsawrmyanr ciqhuiq ciqgawr ma, ciqhuiq ciqgawr, ciqhuiq ciqgawr ma. Yawshawr sar nawr jawr nae siq-aer naeq-a siq. Aqyawf lafkhoer lafsur saflar jeq, nuima jaqyuif dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr-eu mawrnae taejae ma. Miqyaer-or, nymrcif aryamq-anr danqbae-eu jeq arsiq saqnaeq keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu mawrnae shar-eu ma. Aqmeq. Aqduimaf lafkhoer taef taef Miqyaer car jaceuq gar ni-anr ma arlawq. Ngaq iqbax tsiqshawq nya-eu, Yeqsur shiqtaev tsiqshawq nya. Ngaq saqlaq lavtaq nya-eu, Yeqsur shiqtaev lavtaq nya. Yawmuiq yawtsaq-eu shiqshawq lavni taqnya mae. Nuitser-anr ngamaf ghoe, Yeqsur shiqtaev taef ghoe ma. Kakhof jeq ngaq zanya ni, Yeqsur shiqtaev dzanrnya mae. Ngaq iqbax-anr taeq nya-eu, Yeqsur shiqtaev taeq nya mae. Yawmuiq yawtsaq-eu shiqshawq lavni dzanrnya mae. Nuitser-anr ngamaf ghoe, Yeqsur shiqtaev taef ghoe ma. Ngaq iqbax-anr ghoe ni, Yeqsur shiqtaev dzanrnya mae. Ngaq-euq ghawrmawr maqdzanr nya, Yeqsur shiqtaev dzanrnya mae. Yawmuiq yawtsaq-eu shiqshawq lavni dzanrnya mae. Nuitser-anr ngamaf ghoe, Yeqsur shiqtaev taef ghoe ma. Ngaq nuisar zanya larni, Yeqsur shiqtaev bifnya mae. Ngaq tsaqle tsanle nyani, Yeqsur shiqtaev dzanrnya mae. Yawmuiq yawtsaq-eu shiqshawq lavni dzanrnya mae. Nuitser-anr ngamaf ghoe, Yeqsur shiqtaev taef ghoe ma. Yawmuiq yawtsaq-eu shiqshawq lavni dzanrnya mae. Nuitser-anr ngamaf ghoe, Yeqsur shiqtaev taef ghoe ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-aq, Yeqsur Kali-euq shiq mae. Aqmeq. Aqmeq. Jaceuq deuvma 63 deuv yaq 3 nae 4 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Nawq-euq ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, daefzir navmaqtser muiqdzaeq-eu mirnae, ngaq-euq maeqluf nawq-anr jaceuq ma. Khoermirnae, ngar khardaef-eu tiqzir nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr-euq uqmov ngaq-euq aqlaf cawqdir ma. Haleluya, haleluya. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Daefzir zir lawni Miqyaer-or, ngaq ha maq yawqjeq navluf lafkhoer nawq-anr jaceuq jaceuq-anr yawdaef daef nyani yawqghaq navnae nawjawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Haleluya. Tsaq tersar nya mae, jeq-anr byav ya-awr, ngar taelar-eu ma. Nawr nuima tsaqni, guiqlanq nae geur jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser poeq-eu jeq, nawr ngar nuima zaq mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw ma. lawqtsoeq-eu, Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawq zanrhuiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar hadaef-eu khoerkeuvni, nawq tae uqduq taq-eu ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma, shardawq nar maqtser poeq jeq, nawr ngar nuima zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar tae-awr maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawq-anr tiq uqduq taq nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq nae ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawq-anr tiq uqduq taq nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq nae ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawq-anr tiq uqduq taq nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq nae ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Nawq nae ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur-or, nawq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma, ciqpoeq ciqgor ma. Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr yawqjeq navluf ghaqler-eu tsawrmyanr mae. Haleluya! Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq baq haeq gar nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer lafbui mirkhanq-anr deuq guiqlanq shar caw ma arlawq. Aqgeu jeq keuvle teule lof khawfni, Miqyaer lafkhoer siq-awr nae, haeq Yeqsur Kali ghaqler-euq lof-aer haeq gar jan-eu lafkhoer siqdawq ni yawf siq-eu Kalizaq cawq maernmr ghoer cawq deuq gharduq siqdawq ni yawf siq nya-awr nae, haeq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu aqyawfmaf yawf siq-eu baqdanae khawf-ir ni aqduimaf haeq gar tsawrhaq maqle keuv nya lof khawfni nuigaq keuv lafkhoer tiqkawv lof-aer tersar lof-aer guiqlanq shar caw ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq lafbui mirkhanq-anr deuq ngaq ha noeqkeuv mya. Miqyaer-or, haeq aqgeu jeq keuvle teule khawf nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq heugar tiqjeq-aer nae maqbi taeqca maqgeur naeq nya Miqyaer-or. Haeq gar lavcoeq lar jeq Miqyaer-or, yawqjeq nav Yeqsur tsawrmyanr meuq taejae ma. Ghawqmya jeq lavcoeq-aer baqdanae ghaq baqba jeq jav lar lof khawfni, nuijan heu Miqyaer-or, maqcoq jeq-aer nae nawq lafkhoer siqdawq ni yawf yawf-awr nae, haeq nymr Miqyaer-or, gardzaq gawr gar nae dovlar ni Yeqsur Kali ghaqler-eu lof-aer haeq ghaqler ni nawr ghaq naeq siq cawba naeq siq. Haeq gar cawq maernmr ghoer cawq Miqyaer-or, Yeqsur Kali lafkhoer tiq maernmr pyeuf-eu maernmr ghoer cawq deuq-aer maqshaq-eu jeq yadaq luf khawfni, Miqyaer haeq gar nae siqdawq ni yawf yawf-awr nae Miqyaer-or, nawr ghaqler lof-aer maqgeur nae dov-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq aqyawf ha daefzir-eu nae nawr kar-eu mae nae cawq ma. Miqyaer-or, haeq lafbui mirkhanq deuq lafkhoer anaeq ma. Zaqkhav deuq Miqyaer tsawrhaq ghoflar ni nawr kar-eu naeq siq. Miqyaer-or, nawq nae panq larghov tiqghaq maqbi keuv nya lof-aer, nawq nae daq larghov tiqghaq maqbi nya. Teumirnae haeq lafbui mirkhanq gharduq Miqyaer-or, noeqkeuv mya, noeqmuiq ma. Nawr sanqler paq ga-eu mae laer jan ma. Haeq maernmr ghoer cawq yawqnan maqaer, lafbui mirkhanq nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Guiqlanq shar maqbyaer, ngaeqghae nya Miqyaer-or noeqtmq, maqghov shawf nya khawf dzanr nae, maqshar ma. Nymq-mr-anr tiqjeq maqgor, shaqzanq gurgar yamawr lawr khawf, gawqjawq khawf ya nyiq par mae, aqdui janr jeq-anr lof ghae. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, janr jeq-anr ghae. Noeqgmq lar khawf, noeqtmq-awr janr jeq. Aqjeq khawf byanlar nya mae, janr jeq-anr ghae. Yawshaef khanqsaer-anr janr ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqgmq-awr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqcoer gaq dur-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gar dur mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, jan-eu nuima-anr nae ngar janrdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, janr jeq-anr ghae. Noeqgmq lar khawf, noeqtmq-awr janr jeq. Aqjeq khawf byanlar nya mae, janr jeq-anr ghae. Yawshaef khanqsaer-anr janr ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqgmq-awr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqcoer gaq dur-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gar dur mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, jan-eu nuima-anr nae ngar janrdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, janr jeq-anr ghae. Noeqgmq lar khawf, noeqtmq-awr janr jeq. Aqjeq khawf byanlar nya mae, janr jeq-anr ghae. Yawshaef khanqsaer-anr janr ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, janr jeq-anr ghae. Noeqgmq lar khawf, noeqtmq-awr janr jeq. Aqjeq khawf byanlar nya mae, janr jeq-anr ghae. Yawshaef khanqsaer-anr janr ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maqdaef shir lafkhoer, aqjeq pyeuflar-eu lof khawfni, nawq-eu lafkhoer nuijan heu siq-eu lafkhoer, jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov-aer ni nawr jawr nae saeq naeq-a siq. Miqyaer-or, ghawqmya pov ngaq ha maqdaef shir lafkhoer cawqtoeq cawqdav javlar, maqghovshaw nya ghawqmya pov ghaelar-eu lof khawfni, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer nawq-eu dawq aertaq lof-aer, ngaq ha ma nawq-eu dawq-anr jan ma, nawq-eu ghaq-anr ghoe ma, nawq-eu lavjeuq shar ma. Miqyaer-or, nawr ngaq ha maqnae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr nae nawq-eu gaq jeq nae ganr cawq naeqlaf-awr nae iqnan keuvni sheuqkeuv naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Haeqle maeq-eu paw khawfni Miqyaer-or, ngaq ha maqdaef shir lafkhoer yawqha daefzir-anr pyeuflar-eu jeq-anr hawtsov taq nae daef maqngeur. Miqyaer-or, nawq-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daefnya ni ngaq ha maqnae nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Yawshawr saflar-or, guiqlanq huiqma nan nae ngaq ha maqnae jawr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Haeq Miqyaer-or, le maeq pawni sheuq naeq lafshaer shar ciq pyeuf-eu ma. Nymrcif khawfni nawq-anr yaerbof yaerdawr ghoe-aer nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq lor khawfni Yeqsur tsawrmyanr meuq nae guiqlanq bif ma. Yawshawr sar nawq yawf nae jawr nae sheuq-aer naeq uqtaf haeq ya narhaq geuf-awr nae, ya yurgeuf-eu ngaq ha maq-eu daefzir khawfni guiqlanq pyeuf-awr nae, Miqyaer-or, haeq nawq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer daef davle nyani nawr jawr nae sheuq-aer naeq-a siq. Nawq-eu yaerbof yaerdawr gar lavshuq saqlar-eu jeq maqngeur maqjav-ir dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taeqcaev ma. Miqyaer-or, nymrcif aryaq-eu dawqtawv nawq lafkhoer par naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-anr lafkhoer taef nae jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf nirka nya mae de arlawq. Haeq gar nae nar aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq dawq narhaq gar le-anr ma arlawq. Saqlaq lor bae nae aryamq bifnaeq ma arlawq. Lafkhoer taef nae saqlaq lor aqganq hageuf ma de arlawq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar-awr sardawq uv ma laer kamq dzeur-euq mirnae, aqkar nmr uqyoer ngeur nar oeka-awr hawkar kar le ma yawduq baw ni. Teumirnae yawpaq sharnoeq taq jawr-eu ghaq de. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf gar oe-euq khoer maqbi smr paq-aer lawr, arlawq de. Maqbi smr paq-aer teumirnae laqkhaq zawr caer mir-a lawr. Aqjeq mirnae nar, mr tiqkhawf aqdui aer ma, yaerdawq dzaw maqngeur nar, yaerbof dzaw arlawq. Nyiq pov tiqpov maqngeur nar, nyiq mir tiq mir arlawq de, ngaq nae yatanq dzoer-euq arlawq. Nar teumirnae, aqduimaf mr ciq tiqkawv lof-aer yadzaw-eu nar, aer dmq de arlawq. Maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq zawqjir arlawq. De, maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq zawqjir arlawq. Haegar zaq tiq ghaq laer arlawq de, aqlaf lafma tiq ghaq laer tsaftaeq taq nga lawr zifdan ni arlawq de. Heudmq arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer de. Uqshoe aer-eu khoerdawq-anr nuima taq paer de arlawq. Aqjeq mirnae nar, aer ma, aqduimaf uqshoe-aer tseuv hawq dzaq-awr ardzaeq dzaq dzeur-euq mirnae, aer ma, aqmaqnoeq ganr coer ni-euq, aer ma hawq yaef ghae maqsiq maqngeur nar, aqjeq yaef ghae maqsiq arlawq de. Heulof ghae mir bi beur lar gharduq aer-eu ma lawr de. Tiqkawv lof ghae gar khoer kar kar ma dir-a maqkar nawq ngar khawf arlawq de. Arlawq de, teumirnae, aer deuvma nyiq, deuvma nyiq arlawq de. Maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq laer de, arlawq. Maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq, arlawq, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu. Mawrjir maqlor. Sanqbof maeqpyawq deuvma nyiq, arlawq. Maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq tif nar, maeqbawq bif-eu ghae ngae heudeuq taqngae laer arlawq de. Maeqbawq bif-eu laer ghae ngae heudeuq taqngae laer. Teumirnae maeqbawq bif-eu de ghawqmya jeq jav-eu mae aer ma. Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu arlawq, mrcif nar beu Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu nga lawr arlawq. Hawr nae Miqyaer-euq dawq nae maqngeur-eu maeqbawq bif-eu teu jav ganq jav cu mae arlawq de. Teumirnae maeqbawq bif-eu dawqtawvluf tsawrhaqzaq noeqtmq-awr nae, maqngeur nar bimuiq bi parlar mawf-eu, maqngeur nar bi tsaq bi dzoerler mawf-eu, maqngeur nar aer ma tiqtiv, aer ma tiv bi gorler mawf-eu arlawq. Aerkhawf mirtsaq khoertav maeqbawq bif-eu aryar jeq arpar jeq javlawr-awr khawf, Miqyaer-euq dawq maqngeur nar Miqyaer-euq Jarlif nae maeqbawq bif-eu lof-aer muiq-eu tiqjeq maqpar jav-eu mae arlawq de. Teumirnae maeqbawq bif-eu heu nar yawqghaq navluf-anr bimuiq lar-eu gharduq, ghawqshar shar shar, ghawqshar shar-aer ghae ghae-aer bidaef-eu gharduq maqngeur lawr arlawq de. Noeqshaq noeqshar-aer bidaef-eu gharduq maqngeur-eu lawr, khanqlan lan-aer bidaef-eu gharduq maqngeur-eu, laqkhaq caer caer bidaef ni-euq gharduq dawqmaeq dawqtsov hawr-eu maeqbawq bif-eu heu nar, mirtsaq khoertav zanr yawqzanr navluf jav-eu mae. Arlawr de, zanr yawqzanr navluf jav mae nar, zanr yawqzanr navluf aer ma, dawqmaeq dawqtsov jav-awr maeqbawq bif-eu jeq jav-eu mae. Aerlawr-eu khawf, yawqjeq yawq-eu dawqmaeq dawqtsov maqngeur nar, yawqjeq yawq-eu maeqbawq bif-eu teu nar, mirtsaq khoertav daef-eu tiqzir muiq mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr nae maeqbawq bif-eu nar, mirtsaq khoertav daef ngae tiqzir muiq-eu taef-aer maqngeur, mq khoertav keuvni zif-awr gmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr, teumirnae heugar boftaq-euq arlawr de, 1 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 13-eu lafkhoer nga arlawr de, maeqbawq bif-eu ghae ngae heudeuq taqngaer tif nar, tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-euq shaqzanq maqjav arlawr de. Tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-euq shaqzanq laer maqjav laer arlawr de. Teumirnae aqdirmaf caerli heudeuq tiqkawv lof guima arlawr de, tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq zadaq haw-eu murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-euq mae. Miqyaer sarjax zif-euq mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf zadaq ni aqyawf aqkawq maqbif-ar. Murjur jur-eu jeq zadaq ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq-euq mae. Guiqlanq tiqpov shar ma. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Guiqlanq huiqmya haeq mrciq khawf ngamaf nawq-euq dzawzaq maqngeur nar, yaerdawq yaerbof dzawzaq deuq haeqgar uqduq tanqnymr lar-awr nae, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif-eu gharduq ngamaf haeqgar uiqlar taq-euq ma. Teumirnae Jarlif dawqtawvluf muiq-eu shawr-eu Yawshawr Saflar nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mirnae, Yawshawr Saflar-anr maqghoe-eu nar, nawq-euq dawq teu-aq ngamaf-anr tiqjeq taf-eu gar maqdur-a. Aerkhawf, yawmuiq paq-aer Yawshawr Saflar bisheuq ghae ngae, dawq yawqdawq navluf bibof-eu ghaq Yawshawr Saflar nawr pyeuf-eu mirnae, haeqgar jawr-eu deuq yawqghaq navluf-eu nuima-anr Yawshawr Saflar nawr toeqciv-awr Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif lawr. Khoeruqtaf ngaq-euq khoertav khawf muiq-eu shawr-eu Yawshawr Saflar nawr jawr nae, nawq-euq garkawv heu maeqbawq bif-eu gar tafler-awr nae, ja shaw nya-awr nae, jamaeq naeq nyani-eu gharduq ngaq-euq khoertav khawf Yawshawr Saflar nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Dawqtawvluf Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawr, uqshoe tir maqnaeq guidzeur-euq arlawr tiq, Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 13-eu lafkhoer nar, uqshoe tir maqnaeq guidzeur-euq lof-aer arlawr de, tsawrhaqzaq zadaq haw-eu murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-euq mae. Arlawr de, tsawrhaqzaq zadaq haw-eu murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-euq mae. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf yadaq ni, aqyawf aqkawq-aq maqbif-ar. Murjur jur-eu jeq zadaq ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf buq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a laer arlawr. Murjur jur-eu jeq jav-eu lof-aer, maerjuir juir-eu jeq jav-eu mae. Uvlar mya laq aqduimaf-anr, maerjuir juir-eu, arlawr de, murjur jur-eu, maerjuir juir-eu laer jav de, arlawr. Teumirnae murjur jur-eu nar, aqcawq-eu lafkhoer anr-eu jeq aqdui-anr murjur jurlar nga. Arlawr de, aqcawq-eu lafkhoer jav-eu jeq aer ma, yawqha lafkhoer jav-eu jeq maqngeur lawr, aqcawq-eu lafkhoer jav-eu maqngeur nar, naef-eu saqdaq lafkhoer jav-eu jeq aqdui Kalizaq-anr maqngeur nar, aqdui-eu Miqyaer zaq-anr murjur jur-eu, arlawr. Nar maerjuir juir-eu nar aqdui-euq lafkhoer anr-eu jeq nga nar, arlawr. Nawr aqcawq-anr maerjuir juir-eu, teumirnae murjur jur-eu gar, murjur jur-eu gar maerjuir caev-anr nar, caevngeuq shaw-awr maqpar puiv laer nya, arlawr de, arlawr. Ngaq juif ka-eu, ngaq juif teugar ngaq der kawf laer-a maqngar, ngaq der ngaq juif kawf laer-a laq, geujeq kawf laer-a deuq. Ngaq der ngaq juif kawf ler-eu, arlawr de. Teumirnae ngaq juif-aq yawnghof laer ghae nga, arlawr de. Teumirnae haeq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr murjur jur-eu jeq jav nga. Yawduq bawni tsawrhaq maqngeur, naef-eu saqdaq teu aqdui murjur jur nga, arlawr. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr garma kanr maqbi can ni, bi shaq bi zanq-eu, arlawr, bi nar bi gawr-eu, arlawr, bi khaeq bi khav-eu maqngeur nar, aqdui-euq khoertav bi keuvle-eu murjur jur-eu teugar, arlawr. Nar murjur jur-eu jeq jav gar aqdui maerjuir juir-eu jeq caev-anr-eu nar, arlawr, maqbuq ir nya nga. Murjur jur-eu teugar maqcaev dzeur nya nga. Aqjeq mirnae, aqdui-euq lafkhoer khawf Maerjuir juir-eu jeq anr taq mirnae arlawr de. Nar teumirnae heu nyiq hmq yawpaq-aer yasiq nya dir ma aer ma. Anaeq-eu saqdaq yawduq baw ni aqdui-anr murjur jurlar-eu nga. Aerkhawf murjur jurlar-eu khawf aqdui-euq daefzir aqdui-euq nuima-euq lafkhoer maerjuir juir-euq jeq maqanr nar, murjur jur-eu gar maqga anr-ir nga. Nar teumirnae myaqmyaq ni murjur jur gar maqghaqler-eu teu nar, yawqha lafkhoer anr-eu maerjuir juir-euq jeq jav-eu mirnae arlawr. Uvlar mir-a aqduimaf-aer, arlawr, maquvlar nar yawjeq mqjeq dawr-aer dawq ja shawr naeq nya de nga. Aqli aqbur tsanr-a laf, aqbur aqli tsanr-a deuq. Aqli aqbur tsanr-a laf maqngeur nar, aqbur aqli tsanr-a laf deuq, miqdaq tsanr deuq. Ngar aernaeq nya haeq dov dur mae. Yawjeq maqjeq le, yawjeq maqjeq marmar ni nga lawr lawr. Ngar ngaq miqzaq-anr murjur jur mirnae, nar ngaq miqzaq keuv ngaq-anr maerjuir juir-eu mirnae lawr. Teumirnae murjur, arlawr, mqhaq ngar maqghaqler nya le, arlawr de, mqhaq ngar maqghaqler nya. Teumirnae haeq heu murjur jur-eu jeq jav gar, aqdui maerjuir juir-eu jeq anr nar, caevgawf ler shawq ngaq khoer, arlawr, caevanr ler shawq ngaq khoer, aqjeq mirnae maqghaqler-eu murjur jur-eu jav-eu gar aqdui maerjuir juir-eu mirnae lawr lawr de. Nar teumirnae haeq heu murjur jur hawr maerjuir juir-eu heu-aq, maqtser pav nya nawr aqli tsanr le laf, aqli aqbur tsanr le laf laer heu aer ma. Aqbur khoerghaq yawduq baw ni aqli khoerghaq-anr arlawr yawrlawq nga-e laer maerjuir juir nuf nga khoer arlawr. Nar aer ma aqli ghaq keuv haer aqgeu ircan le nyir-eu nawr yawr tsaqler nga-e laer. Aqyawf aqbur-ar maerjuir juir mir ngaeq nga khoer maqjir lawr nawr maqpar ngaeq-a arlawr. Haw maqpar-awr cawq paq lawr lawr de. Nar teumirnae haeq heu aqduimaf yasiq nya nar, murjur jur-eu jeq jav mae laer Miqyaer aqdui-anr bisiq nya naeqlaf nga. Arlawr de, Miqyaer aqdui-anr bisiq nya-eu naeqlaf-eu mirnae tiq lafkhoer nar, tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-eu shaqzanq laer maqjav laer. Teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr aer ma, zadaq haw-eu murjur jur-eu jeq taef-aer nawmaf yadaq-eu mae laer. Ghawqmya ghaq laer aer-a, nawr-aq ngaq lof maqkeuvle mir-aer jaev-aer nya beu ler laer lawr. Aqde, khoergar shaqzanq keuvle-aer jawr-eu khoerghaq aer ma. Aqyawf-euq cawq tiq ghaq lar ngar, aqjeq janr noeqshaq saef nya bawgawq maqngeur nar, aqjeq janr noeqshaq saef nya nmr-eu aernar, nawr-aq ngaq lof maqkeuvle mir-aer jaev-aer nya, nawq-anr bi keuvle-a lawr, nawr keuv noeqshaq mar-iq laer aer ma. Aerkhawf Jarlif-euq lafkhoer aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf murjur jur gar yadaq mae de laer aertaq nga. Tsawrhaqzaq murjur jur gar yadaq teumirnae, aqduimaf heu arlawr yasiq nya, ngaq-anr taef-aer pyeuflar nya, ngaq-anr taef-aer keuvle nya, Miqyaer-aq maqjawr jeq nya, Miqyaer-aq ngaq-anr maqhaw jeq nya, aqjeq mirnae ngaq-anr teunav nar bi nar saef naeqlaf-a teu, mirnan nawq-anr par nar-eu khawf nymr khawf par nar nya laer aer ma. Tsawrhaqzaq heudawq-eu dov-a. Arlawr, aerkhawf nawr taef-aer yanar-eu laer maqjav, nawr taef-aer yashaq-eu laer maqjav, nawr taef-aer yanar-eu laer maqjav arlawr de. Teumirnae aqduimaf heu ghovshaw nya nar, Miqyaer-anr dawq ghofdov-eu jeq maqdov lar. Nar heu maqghovshaw nya-eu paq nae, heu maqghovshaw nya-eu baqdanae, Miqyaer-aq maqjawr-eu jeq nya, Miqyaer-aq ngaq-anr maqhaw-eu jeq nya, Miqyaer-aq ngaq-euq guiqlanq shardawq maqnarhaq-eu jeq nya, aqjeq mirnae ngaq paeq zawqjir-eu taef-aer shaq-eu zanq-eu jeq bi keuvle-a heu, nar-eu gawr-eu jeq jeq mir bi keuvle-a heu, mirnan nawq khawf lo bi coeq mr tsar paw ghawq lo keuv gaq-anr aqjeq mirnae ngaq paeq taef-aer keuvle la heu laer lawr de. Nar, Jarlif-eu lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf keuvle-eu jeq taef-aer keuvle-eu mae. Aqda Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawq-anr maqdaq coer gar keuvni, arlawq, keuvle ngae tiqkhaeq beu maqdaq coer nya laer aer mae-awr tsawrhaqzaq teu arlawr, aqjeq mirnae teu nar keuvle-a laer arlawr de. Aerkhawf yawqhar keuvle-eu teu-aq arciv maqgar nya siq de. Ngar ngaq-a laf-ar carlaf heu gakhaeq haw ma arlawr de. Aqkuir-eu gar nae gakhaeq haw ma nar, aqkuir keuv-eu gar nae arlawr de. Nar ngaqli lawkuir ardzaeq taekanr nae aqkuir shaqpyaq heu coeq pyawv-a arlawr de. Heu tiqgar heu gar nar yawqhar keuvle-euq teu-aq arciv maqgar siq. Yawqha zaq-anr keuvle-eu nar, yawqha zaq-eu gharduq aqda nardan nya lawnmr-aq, aqma nardan nya lawnmr-aq laer noeqlar taq-euq khoer lawr arlawr de. Nar, ngar taef-aer aqlaf gakhaeq-a laf, ngar taef-aer aqkuir gakhaeq-a laf maqngar-iq jawrganq mae. Teumirnae tiqghaq taef-aer keuvle jeq maqjav de. Nymr nawq-anr taef-aer mqmaq paef-a laer aqcawq maqpaef laer noeq nar noeqbanq nmr-anr aqcawq keuv nawq lof mqmaq paef haw mae. Khaqlo-anr nae arlawr de. Teumirnae tsawrhaqzaq tiqghaq taef-aer keuvle-eu jeq laer maqjav. Nar keuvle-eu heu-aq, aqdui maqdaq coer ghaer keuvni arlawr maqbi keuvle-a laer Aqda Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, naeq-eu saqdaq murjur jur-eu arlawr de maqngeur nar tsawrhaq murjur jur-eu gar aqdui maerjuir maqjuir ler nar arlawr, teu-aq bibuq ir ni Aqda Miqyaer garma laeqhmq taq-euq mae arlawq. Teumirnae lafov nyiq tiqkawv leuq ma de, shaqzanq keuvle ngae laer de, nyiq de, tiq nyiq smr. Shaqzanq keuvle ngae tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mrluf-eu gar yamawr-eu nar, aqyawf muiqlar jaqlar ni nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqya can ghae ni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq cawpi-awq. Cawpi-eu nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq mrbyan luf-eu mae. Nyiq, nan smr-euq smr de, nan nae tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-eu mae. Iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqza ghan-ir ni iqnan laer aernya-eu aryaq heu-euq lafkhoer, nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Oe, aqyawf yawqhawr ghaq bif-eu tsaq mae. Khoerlof-aer janr-eu nar, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq aqdui-anr yaeqbawq saerlu-aer aerkhar maqza laer lawq de. Uqshoe tirmaf nae guidzeur-euq Gaqlaqtiv-euq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 2 lafkhoer arlawq de, 2 lafkhoer aqjox aertaq-euq la laer aernar, shaqzanq keuvle ngae tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu mae laer arlawq. Teumirnae zawqjir-euq lafkhoer shaqzanq keuvle ngae, khaqdzerzaq-awr zaqmiqzaq tiqkawv lof ya cawba de arlawq. Tiqkawv lof ya cawba, tiqkawv lof maqcawba, tiqkawv lof nuima maqgm-eu nar, khaqdzerzaq zaqmiqzaq laer pyaeq maqngeur nar, zaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr taef pyaeq-eu nar, aqdui-euq zawqjir lafkhoer keuvle-euq shaqzanq teu lawr arlawq de. Murjur jur-eu jeq keuvle-euq teu lawr. Shaqzanq keuvle ngae teu aqdui tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu laer, aqdui-anr Miqyaer nae yurdzoer-awr miqsawr yawzaq bipyeuf naeqlaf-eu nga arlawq. Tiqdeuq-aq nar, arlawq zawqjir teq-eu teu maqdur ler-a de. Tiqdeuq-aq nar, zaqmiqzaq-anr taef ghoe dzae taq-euq arlawq de. Zaqmiqzaq lov javni. Tiqdeuq-aq nar, khaqdzerzaq-anr taef ghoe dzae taq-euq lawr. Nar shaqzanq keuvle-eu teu-aq, yawqha tiq ghaq taef maqpi coer-eu jeq jav. Maqkamq coer-eu jeq jav, maqdaq coer-eu jeq jav. Nar teumirnae aqdui zawqjir-euq lafkhoer miqzaq hawr khaqdzerzaq arlawq, yawqha zawqjir-anr keuvle ngae shaqzanq teu tiqkawv lof-aer ya caw pi-a, ya caw baf-a, nuinoeq nuidur ya bif-a arlawq, khardaeq maqdaeq daeq maqngeur-eu aer ma. Ghawqmya pov aer ma. Khaqdzerzaq jirbaq dawryaef-awr lokur dziq-awr ba boertuv ir-euq khoer, ghoflar nar zaqmiqzaq yaqkheur daeq nga khoer. Daeq nar maqcoeq tuv ir ngae dawr ngae daeq-eu jeq nga lawr maqngeur-a laq? Dawrdzeur coeq tuv ir gar daeq nae aqjeq gardanr ma tsoeq laq? Par paer nawq-anr par diq lar-a siq khoer. Arlawq, maeqboeq-eu boeq aqjeq keuv myaq myaq-anr nya ha laer taev laf nga khoer. Arlawq maqngeur-a laq? De teumirnae maqpyeuf lar-eu minav-aer aqjeq ja sawr le, aqjeq ja bawq le, aqjeq ja bir le laer pyeuflar dzeur-awr nae, ghawrzir ghawrzir aqkuiq lof cae maqngeur lawr lawr de. Arlawq de, tsawrhaq sheuq mawrnar yawmuiq mae sher. Tsawrhaq sheuq mawrnar yawmuiq mae. Sheuq mawrnar yawmuiq-a de arlawq. Aqkuiq-aq sheuq mawrnar dawqpae taq-ir. Kawflar. Kawflar mae laq? Tsawrhaq sheuq mawrnar yawmuiq-a arlawq de. Teumirnae aerkhawf aqkuiq-aq sheuq mawrnar taq-ir bi kawf nmr nawr. Tsawrhaq maqdur aqkuiq-aq arlawq de. Aqkuiq-aq dov ghae arlawq nar teumirnae, haeq heu aqdui shaqzanq keuvle ngae nar yawqha nyiq ghaq taef-aer maqcawba nya-eu nar khawf, yawqha-euq yawghoer, yawqha-euq aqyuif aqnyir, maqngeur nar yawqha Kalizaq mur lafkhoer jawr yawqha-euq saqlaq saqma, maqngeur nar yawqha-euq Kalizaq mur lafkhoer aqyuif aqtsu-anr aernaeq-awr nae, aer ma, keuvle-euq shaqzanq heugar aqjox ghae-awr nae buq-ir nya la, aqjox ghae-awr garma danr-eu la laer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni maeqbawq bif-awr nae yajanr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq de, tiqghaq-anr taef maqya byaerdzae-a tiqkawv lof-aer. Teumirnae cawpi-eu nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq mrbyan-euq mae laer arlawq de. Teumirnae Kalizaq-euq armur-euq lafkhoer dovlar nar myaqmyaq ni-aq, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq maqngeur nar saqlaq deuq-anr khawf dar-eu nga lawr arlawq de. Teumirnae shaqzanq keuvle-eu tiqjeq nav pyeuflar ngae, yawqha-euq miqsawr yawzaq taef-aer maqcawba nya-eu nar, yawqha-euq pu-euq aqyuif aqtsu arlawq Kalizaq mur lafkhoer jawr-eu arlawq, yawqha-euq saqlaq maqngeur nar yawqha aqyuif aqnyir nawr nuima taq-eu tsawrhaq aernaeq-awr nae bi cawba-awq arlawq de. Yawqha tiq ghaq taef-aer heulof maqya janr-a arlawq. Teumirnae guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar-euq deuq aer nga, nuima nanqyuni taq-awr nae arlawq. Haeq heu mae aqdui cawba-eu dawqmuiq ngaeq-eu ghaq bif laer bif-eu arlawq, maqngeur jeq-aer yawqha-euq nuikhanr par ngaeq ghae nya de arlawq. Aqjox-aer maqngeur jeq-anr yawqha nuikhanr par ngaeq ghae nya nga laer nar, heugar keuvlar taq-euq shaqzanq heugar lemawr ngae arlawq de. Nawr lokeu ardzaeq dziqganr dzaeq-eu mirnae coeq-eu beu. Nar aqdirmaf aer tsaq mae lafkhoer, aqdirmaf dzerdzaq nar tsaq mae de. Aer-awq khoergar laeq-ir taq-eu ghaq lawr. Aqdui khoerlof-aer maqaer khawf nuima davsaef taq-a shaq nga khoerghaq lawr. Maqngeur nar guvsaef taq-a shaq nga khoer arlawq. Nar haeq heu aer ma, aqmaf taegan nmr maqlaeq-ir-a laer nga lawr, aqdui-euq dzerdzaq nar beu. Aerkhawf heugar laeq-ir-eu taq-eu ghaq nar, aqyawf khoer laeq-ir dzeur taq mirnae aqdui-aq yawmuiq ma laer noeq-anr ngaeqler-eu khoer-aq, aqyawf-anr ghaq bif-eu jeq maqngeur khoer aqyawf-anr par coeq ler-a arlawq, aqyawf-anr par deuq ler-a arlawq de. Aqyawf-anr par deuq ler-a nar teumirnae, nawq-anr keuvle-eu teu beu nawr iqbax mr-eu mirnae keuvle-eu mae aernar, dzaeqma mar jardov dov ghardur mae khoer-aq arlawq de. Mar mar jardov dov ghardur mae heulof ngaeq-eu tiqdeuq jawr-a khoer arlawq. Guiqlanq shar caw ler-eu, ngaeq ghae ler-eu, cawba ler-eu laer le-eu khoer-aq ghaq bif ler-eu jeq-aer maqngeur-eu, aqyawf nuima tsawrgar tsawrgar parlav cawv-eu, aqyawf sharshar ghae gar ngaeq-aer par-aer gar ngaeq-aer parlav dza-eu jeq pyeuf-eu mirnae, teumirnae aerma mrtsav pov pyeuflar-euq heu nar, yaeqbawq saerlu-anr lof taqbi dzeur-ir de, mrtsav pov pyeuflar-euq heugar nae dzawgeuf-eu jeq yajav nga laer aqdirmaf heu dzerdzaq-anr ghaq yabif nga lawr arlawq de. Khoerjeq mir-aer heujeq mir-aer kharngeur jeq-anr lafnoer toeqtoeq-aer dawq dov maqngeur-eu lawr. Pyeuflar-eu jeq-aq bipyeuf-awq. Aerkhawf nyataf pov-aq aqdir ha ya dzawgeuf nga laer, haeq heu dzerdzaq-anr ghaq bif-eu maeqbawq bif-eu arlawq, yaeqbawq saerlu-aer nuima cawv-ir paq maqngeur-eu arlawq de. Hawr nae smr de, nan nae tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-eu mae arlawq. Iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf heu lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqza ghanr-ir ni, iqnan laer aer-eu aryaq lafkhoer nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq laer arlawq. Teumirnae heu Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu nar, nan nan-anr nae arlawq, maeqbawq yabif nga maqngeur nar ghaq yabif-eu nga arlawq. Murjur jur-eu baqdanae arlawq, aqyawfmaf nuima maqbi ghanr-ir paq-aer arlawq, nuima maqbi nar-ir paq-aer, nuima maqbi cawv-ir paq-aer arlawq, teu nuima tsawrhaqzaq nuima ghanr-ir-eu nar, or maqgeuf nya de arlawq. Nuima ghanr-ir dzeur-eu taf nar tiqjeq ghae nae maq lavlanq nya arlawq. Lavnanq-anr aer teu maq lavnanq nya tiqjeq ghae nae arlawq. Nar teumirnae aqdui nuima maqbi ghanr-ir paq-aer, iqnan lof-aer daefnya nmr-a laer, iqnan daefnya navmaqtser nishawq par daefnya, nishawq daefnya navmaqtser sarpaeq daefnya, bala-eu shir daefnya navmaqtser nyataf shir-anr daefnya taef-a laer tiq ghaq tirghaq maeqbawq awq bif-eu arlawq, murjur jur-eu gar heu arlawq de. Hawr nae oeqdawq tiqdawq nar, aqyawf yawqhaw-awr nae ghaq bif-eu tsaq mae laer. Khoerlof-aer janr-eu nar, aqdui muir-eu tsawrhaq aqyawf arlawq de, aqdui muir-eu tsawrhaq de, yaeqbawq saerlu-aer aerkhar maqza laer heu nar, Tirmorseq-euq sanqbof deuvma ngaq lawr de, deuv-aq 14 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq nga. Nar teumirnae aqdui Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbi cawv paq-aer maqngeur nar, aqdui-euq Kalizaq armur armyanr maqbi cawv paq-aer arlawq, aqdui aqyawf yawqhaw haw-aer maeqbawq bif-eu nar, nuiniq nuidur bif nar, ghaq bif nar, aqcawq aqdui-anr jadoer-eu laer dawqluf-eu khoerdeuq, aqcawq aqdui-anr arbaba ka-awr nae uir-eu laer jawqluf-eu khoerdeuq arlawq, aqdui-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer nya paq-aer arlawq, maqaer lar paq-aer, aqdui nan-anr nae yawmuiq paq-aer yanr yanr-aer aqyawf yawqhaw haw-aer aqdui Miqyaer zaq maqngeur nar, Kalizaq deuq maeqbawq heulof-aer yabif-eu mae laer arlawq, Jarlif heudeuq lafkhoer khawf aqdui-anr heulof bifnaeq laf-euq nga arlawq. Hawr nae lafov nyiq de, lafov nyiq arlawq de, daefzir bimuiq biparlar nya-eu baoq smr jeq jav-eu mae laer aertaq nga arlawq de. Teumirnae ardanq bae-eu dawq nar, Miqyaer-euq dawq-eu baoq. Nyiq dawq tiqdawq nar, Yawsanr Miqyaer-euq baoq arlawq. Smr dawq tiqdawq nar, guiqlanq shardawq-eu baoq laer. Teumirnae tsawrhaqzaq murjur jurlar gar ga anr taq-awr ga pyaev ga laev taq-euq khoer maqtur lar nya-eu, aerma maqdaef dovlar nya-eu, ghaq maqkhav lar nya-eu khoer aqjox janr-awr nae tsawrhaqzaq tiq ghaq-eu daefzir yabi muiq yabi parlar nya-eu la aernar, heu smr dzaeq-eu baqdanae muiqlar parlar nya-eu mae laer arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof gui ma lawr de, tiq de, Miqyaer-euq dawq baoq laer de, tiq nyiq smr tiq. Miqyaer-euq dawq-eu baoq, Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq paw pyawr, nyiq paw tav-eu micaer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae ngaeqdov lef-euq dawq yawqngaef maqbaw-a. Ngaeq-eu lof-aer maqpyeuf lar-aer maqghae nya-a. Bibuq ir nya-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Nyiq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq hawr-eu ghaq maqghoe-aer maqgeuf nya-a. Smr, guiqlanq shar-eu dawq-eu baoq, aqdui guiqlanq shar ngae, Miqyaer gar mr-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq baoq huiqdui dui-eu mae. Arlawq, khoermirnae tsawrhaqzaq daefzir muiqlar parlarni, tsawrhaqzaq teu yawqghaq navluf parlar mawf mae. Arlawq de, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf parlar mawf-awr, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf muiqlar mawf mae. Aerkhawf, aqjeq mirnae maqparlar nya la? Aqjeq mirnae maqmuiqlar nya-eu la? Ardanq bae-eu nmr-aq, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu mirnae lawr. Arlawq de, ardanq bae-eu heu nar, yawqha nuima-anr maqghaqler-eu mirnae maqdaefler-eu nga. Arlawq, nar teu nawq-euq nuima-anr maqghaqler-eu teu 10 jeq 20 jeq teu nar, teu nga nar murjur jur-eu jeq. Arlawq, nawq-euq mawrdo murjur jur lar-eu jeq nar, nawq-euq mawrdo murjur jur lar-eu jeq jav gar nawr maeqjuir par juir-eu mirnae. Arlawq, maeqjuir juir par juir-eu mirnae, haeq khoercaev anrlar nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf muiqlar parlar mawf-eu khawf, aqjeq mirnae maqmuiq maqparlar nya la? Aqjeq mirnae maqdaef bof maqdaef par nya la aernar, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu mirnae. Heu tiqjeq, nyiq jeq tiqjeq nar, yawqha-euq cawq maqbyaer nya-eu mirnae, tiqkawv lof-aer dzaqdzaw-euq, tiqkawv lof-aer dawrdzaw-euq, tiqkawv lof-aer mrdzaw-euq. Arlawq, khoer-eu baqdanae khoer maqbyaer nya-eu mir-aer. Arlawq de, yawqjawr nav yabi daeq mae, ngaq cawq jawrgar ir nar lawr, dawrkhav dawrma laer. Arlawq, yaqmiqzaq lafkhoer daef-eu paq-ir maqda peuq-eu jirbaq maqdawr peuq-eu laer, jawrjawr nav yabi daeq mae ngaq-anr lawr, dawrga dawrga garma laer, yaqmiqzaq lafkhoer daef-eu laer, paq-ir maqda peuq-eu laer, jirbaq maqdawr peuq-eu laer lawr. Nar aqcawq tov lof aerlar gar par mrcaw ghae nar, aqgeu ghaq nga nar par ga dzaeq-eu mrcaw ghaq ler. Arlawq, nar zaqyo aqli teu myavpyawq aerma myavpyawq navmaer jav mawf-eu mirnae, zaqmiqzaq-anr maqguv-eu jargeuf-anr nae ja mr khar ghae mae nar. Arlawq de, ja mrcaw ghae mae nar arlawq de. Haeq heu-eu baqdanae aerma, teumirnae parlar mawf nar tif nar yawqha nuima yar ghaqler, nyiq nar yawqha cawq. Arlawq de, yawqha-euq cawq teu aerma, dzeurlar ngae paq-aer daq-eu deuq naeq-aer cawq nar, maq khoerghaq naeq-aer khar cawq-eu keuvni paq-aer maqdar maqghae nya. Aqjeq mirnae aer cawq beu-awr nae, arlawq, dzeurlar ngae tiqkawv lof-aer yapir dawr-euq nar, nawq-anr yapir dawr-eu khoerghaq naeq-aer cawq khar cawq-eu keuvni-aq yapir maqdar nya. Arlawq, aqmyan-euq gartsaev yuf-ir paq-aer beu taeq. Arlawq, nar aqmyan-euq sawsawr lar nga taeq. Arlawq, nar-aer banq heu pyaeq pyaeq-aer ma. Arlawq, de, nar aqmyan lawr khmq maqkuir laer ciqtuv-euq khoer maqbyaer nya beu. Aqjeq mirnae khoerdeuq naeq-aer cawq-eu mirnae lawr. Nar teumirnae parlar mawf nar tif yawqha nuima yar ghaqler, nyiq nar, yawqha aqdzeurlar ngae aqjeq mr naeq-aer cawq-eu nar, khoerdeuq naeq-aer yapar, khoerdeuq naeq-aer yaghawq-a. Aqjeq mirnae maqghawq nar aqdui maqpar lar nya. Arlawq, nar teumirnae khoerpar naeq-aq aqdui maqya shir-a, maqguv-awq ghaq. Arlawq de, khoerghaq naeq-aer maqcawq khawf aqdui cawq-eu jawrganq mae. Arlawq, Miqyaer naeq-aer cawq ghaq mae. Arlawq, haeq heu nga maqngeur nar, cawq cawq-eu keuvni yapar. Arlawq de, smrkhoeq khoeq-eu deuq naeq-aer cawq nar smrkhoeq maqkhoeq-a jov ghae nya. Nawr khoeq maqkhoeq khawf nawmaf smr ghaq ir nae tiq ghaq khoeq nar nawmaf smr ghaq maqnyaef jov ghae nya nawr. Arlawq, haeq lof taef mae. Nar teumirnae parlar mawf nar, cawq khawf yabyaer, yawqha nuima-anr khawf yaghaqler mae nar, ghaqler ni garma aqjox yadan la nar, Miqyaer-euq dawq-eu baoq. Arlawq de, Miqyaer-euq dawq heugar Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer aertaq-euq nar, Miqyaer-euq dawq heu nar aqjeq-anr dur-eu la laer aernar, arlawq, Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq pyawq tav-eu micaer-anr dur-eu mae laer arlawq de. Miqyaer-euq dawq heu nar baoq anr nga. Miqyaer dawq heu nawr ya hageuf-a, Miqyaer dawq ha daefluf-a, Miqyaer dawq heu baoq anr-a, Miqyaer dawq ha aqdui bibuq ir-a, Miqyaer dawq ha aqdui guiqlanq bif-a, Miqyaer dawq ha aqdui kakhof nya-a, Miqyaer dawq heu yawdaef nga. Nar aqdui tov lof jan-awr maqhageuf-eu nar, nawr tiqpov maqngeur tserpov guijir-euq khawf nawq-anr gharduq gardanr maqtsoeq ha yawshir mae. Yawshir mae. Aerkhawf nawr ya hageuf-a, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-a, Miqyaer-euq dawq-aq baoq anr-a, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw nar, ngaq-euq daefzir muiqlar parlar laer Miqyaer-euq dawq heu nga. Teumirnae miqseuq nyiq paw tav micaer dur-eu mae laer yoeqtsuif purnmq-anr tsawvpaef tsawvpav-awr birnya laer arlawr de. Teumirnae aerma Miqyaer-euq dawq heu nar, aqjeq laer aer-eu nga laer aernar, iqbax mr-eu garkhawf taqmr laer toeqmaeq nga. Arlawr de, maqtsaq-eu jeq mr gar keuv taqmr laer, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu khawf taqtanq laer toeqmaeq taq ngaq-euq Jarlif-euq lafkhoer de. Narhaeq heu nga nar, Miqyaer dawq teu-aq, aerma micaer dur-awr coer ghae nar tavler-eu lof-aer arlawr de. Miqyaer dawq teu-aq aqdui yabi deuqlar, aqdui yabi narlar, aqdui-anr maqdeuqlar maqnarlar nar, aqdui maqdaef pov maqdaef par, maqnoeq pov maqnoeq par. Teumirnae Miqyaer dawq maeq-eu teu nar, aqdui-anr taf-eu nar, aqdui-anr coeqlar, aqdui-anr deuqlar-eu teu-aq, aqdui-anr taf-eu nya or-e. Tov lof-aer aqdui maqpar yadaef mir-a, tov lof-aer aqdui maqpar yamr-eu mir-a, Miqyaer dawq tov javlaw hawr nya laer haeq heu ya hageuf-eu nga. Maqngeur nar maqpar lar nya. Teumirnae tsawrhaqzaq muiqlar parlar ni Miqyaer dawq-eu baoq heugar yaghoe-eu mae laer arlawr de. Teumirnae Irsaqyar-euq sanqbof 55 deuv 11-eu lafkhoer nar aqjox aertaq nga nar, Miqyaer nae ngaeqdov lef-eu dawq yawqngaef maqbaw-a, ngaeq-eu lof-aer maqpyeuflar-eu maqghae-a laer arlawr de. Teunae Miqyaer-aq yaeqbawq saerlu-anr maqngaeq-a, Miqyaer-euq dawq arlawr de. Mq dovlar-awq aernar mq dovlar nga arlawr. Nuima bala javlar-awq aernar nuima bala javlar nga arlawr de. Teumirnae aerma gawqjawq gawqdur javlar-awq aernar gawqjawq gawqdur javlar nga. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq maqngeur gar maqngaeq taq-euq nga. Nar ngeur gar ngaeq taq-euq nga lar, aqdui Miqyaer-euq dawq-aq daefluf mae, baoq anr mae laer maqhageuf-eu nar, maqhageuf-eu deuq-eu gharduq-aq gardanr maqtsoeq nga. Aqjeq mirnae nar, iqnan-eu Kalizaq ghawqmya ghaq heu-aq, aqcawq-euq sanqbof kharngeur ngeur-eu taefmae, aqcawq-euq sanqbof pardmq kharngeur ngeur-eu taefmae, tiqjeq yawdaef maqngeur yawshir-a, tiqjeq maqjan lar nya. Aqdui heulof-aer jan-eu nar, Kalizaq maqgeuf-awq mae. Aqdui-aq Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr noeqtmq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-eu mirnae, aqdui-euq nuima lafkhoer nae Miqyaer-euq dawq-anr hageuf nar, aqdui-euq daefzir maqmuiq maqpar lar maqghae-a arlawr de. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq aqjeq laer aertaq nga aernar gar, Jarlif smq deuv tiqdeuv aqjeq laer aertaq nga aernar, aerma Yorhaq sanqbof deuvma 8 arlawr de, 31-anr nae 32 lafkhoer nar, bibuq ir-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae laer arlawr de. Aqdui bibuq ir-eu ngaeq lof-aer bipyeuf lar-eu micaer lof-aer dur-eu mae laer. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-eu baoq heu-aq, tsawrhaqzaq-euq daefzir-anr bimuiq bipar larni, iqnan keuvni mirtsaq-euq khoertav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-awr dawqmaeq dawqtsov heu bijav-euq mae. Tsawrhaqzaq bimuiq bipar larni, Miqyaer jawrpaw bi ghoflar-awr Miqyaer-anr uqduq bitanq ni-euq gharduq arlawr. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq nar, Yawshawr Saflar-euq baoq laer aertaq nga arlawr de. Yawshawr Saflar-euq baoq arlawr. Yawsanr Miqyaer-euq baoq maqngeur nar, Yawshawr Saflar-euq baoq arlawr. Yawsanr Miqyaer-euq baoq hawr-eu ghaq-anr maqghoe-aer maqgeuf nya. Aqjeq mirnae Yorhaq sanqbof deuvma 16 nae 17-eu lafkhoer yawluiv luiv-aer tiqdawq aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu nar, nawmaf jawrgar Yawshawr Saflar bi oe ka ma, nawmaf-anr bi cawba-eu ghaq laer arlawr. Yawsanr Miqyaer nar aqduimaf-anr bi cawba-eu ghaq nga. Arlawr, nar ghawqmya ghaq Yawshawr Saflar-anr maqhageuf peuq arlawr de. Yawshawr Saflar hageuf nar, Yawshawr Saflar armur-a jer. Arlawr, Yawshawr Saflar sheuqbanq armur-a jer. Kharngeur-eu jeq guv-eu arlawr de. Teumirnae aqduimaf Jarlif teu aerma Maqtaeq-euq sanqbof nae panmaeq sanqbof-anr keuvni yawmuiq paq-aer gui-awq. Yawsanr Miqyaer maqngeur nar Yawshawr Saflar maqbof keuv taq-eu dawq tiqdawq-iq maqanr. Nar teumirnae nawr Jarlif-anr jan ma, Jarlif-anr hageuf ma laer nar, Yawshawr Saflar-anr ya hageuf-aq. Yawshawr Saflar-euq baoq teu nga arlawr. Teumirnae bartirsaq mr-eu Yorhaq dawqmaeq maeq-eu khawf tov lof maeq-eu mae arlawr de. Aqcawq aqyawf narhaq nga, nawr aqsurghaq le, aqsurghaq le laer, nawr Kali ma lor aer nga, ngar-aq maqngeur. Nawmaf iqbax noeqpov noeqpar nga laer bisiq larni Yawrdaq lawrba-anr ircuf shawr naeq-eu taef ma. Teumirnae ngaq-euq baeqnan oe-eu ghaq ngaq navmaqtser huiq-a. Ngar aqyawf-euq saeqnawv arcav yur-eu khawf maqgeur. Teumirnae aqyawf-aq ngaq-euq lof-aer ircuf-eu lafkhoer bartirsaq mrnaeq-eu maqngeur. Aqyawf-aq miqdzaq-eu lafkhoer nawmaf-anr bartirsaq mrnaeq laf taef-a. Hageuf-awq laer. Hawr nae Yorhaq sanqbof bar arlawr de, aqdui 22-anr khoergar khawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lavdzeur-awr mq khoertav ghofdav ler-eu laer ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq kur uiq-awr nae, aqyawf-euq zaqlanr khoertav saf baw-awr nae heulof aernaeq mae yawq. Nawmaf yawshawr saflar hageuf-awq laer, arlawq de. Yawshawr saflar hageuf-awq, arlawq de. Teumirnae baqtirsaq nae mr-aq, ircuf-anr noeqpov noeqpar nga laer tsawrhaqzaq bisiq nyani mr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-euq baqtirsaq nar, lanrteuq ni ghae-eu, arlawq, daefluf-eu, bipyeuf ler-eu, cawba nya-eu, aqdir aqmar pyeufler nya-eu jeq baqtirsaq, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar-euq baqtirsaq yabi mr-eu nga. Teumirnae aqyawf nar miqdzaq nga. Aerkhawf Yorhaq nae mr-eu nar ircuf nga, arlawq de. Nar teumirnae hae aqdui tsawrhaq tiq ghaq muiqlar parlar-eu nar, yawshawr saflar baoq-anr yaghoe-a. Yawshawr saflar baoq-eu miqdzaq-anr yaghoe-a, arlawq de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf ircuf shawr nae Yawrdaq lawrbaq-anr aerma ircuf shawr nae dov jawr ngae khawf, aqyawf-euq uqduq-anr yamir awq khoeq lof-aer yawshawr saflar zafkale maeq lawr. Aerkhawf Jarlif-euq lafkhoer teunavni boftaq teunav aertaq khawf yawshawr saflar maqhageuf-eu, hageuf-eu deuq-aq sheuqbanq-eu tsawrhaq, maeqbanq-eu tsawrhaq laer, hageuf-eu tsawrhaq, maeqbanq-eu tsawrhaq, sheuqbanq-eu tsawrhaq laer, arlawq. Nar teumirnae aqdui Jarlif heudeuq-anr ghoele ler nar, yawshawr saflar-euq garkawv heu ghaqkhaer sanqbof khawf gui-awq, arlawq de. 2 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 1 nyiq 3-anr khawf, arlawq de. Deuvzaq deuvma 3-anr khawf, arlawq de, deuvzaq nmr maqnoeq taq-a, arlawq de. Sanqbof-aq tsawrhaqzir-anr lavsaef taef-a laer, yawshawr saflar-aq tsawrhaqzir-anr lavdaef-a laer, arlawq. Sanqbof nar tsawrhaqzir-anr lavsaef nga, arlawq. Aerkhawf yawshawr saflar tsawrhaqzir-anr lavdaef-eu nga. Teumirnae yawshawr saflar daef-eu jeq pyeuf nga, arlawq de, baoq pyeuf-eu nga. Teumirnae heugar aertaq-euq de, Yorhaq sanqbof deuvma 16, arlawq, deuvzaq 13 14 tiqdawq taef-aer yawluiv luiv laer aernar, Yawsanr Miqyaer oekeuv ngae, ngaq-euq yawtsaq yawdawr dawqtawvluf yawshawr saflar nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsaq-eu dawr-eu jeq, Aqda Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu teu nar, yawshawr saflar maqtoeq maeq-eu nar aqdui maqsiq nya nga. Kharngaeq-eu dawqtawvluf, khargaq-eu dawqtawvluf yawtsaq yawdawr dur-eu mae. Aerkhawf aqdir aqmar tsaq-eu dawr-eu jeq-aq yawshawr saflar nae aqdui-anr maqsheuqghae maqtoeq maeq nar. Teugar tiq maqgui gar boftaq nga lawr. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq nga, aqjox aernaeq nga laer aer-eu nar, nawmaf muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar maqzaf kale-awr keuv Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr tawq. Yawshawr saflar zafle-eu nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr danqbae-awr, Yurdav-euq mirkhanq, Saqmaqliv-euq mirkhanq, mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq ir-awq. Yawshawr saflar maqzaf kale-eu khoerkeuv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur nae mirtsaq khoertav jawr nae gar mr-euq teu, sarkir taqkamq ir siq, par kamq ir khawf aqcawq maqjan, aqcawq maqnarhaq-a. Aqjeq mirnae nar, yawshawr saflar maqzaf kale-eu keuvni khavjeq-aer ghae-eu jeq maqmr nya nga. Nargawr bi taqler-eu jeq maqmr nya nga. Zanqler par ghae jeq maqmr nya-eu nga. Teumirnae yawshawr saflar zafle-awr nae taef-aer mr ir laer. Aerkhawf iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq yawshawr saflar hageuf-eu tsawrhaq nar, sanqbof maqdzawrgor-eu deuq, ngaq ha lof-aer dawrga ga-eu deuq, dawrga ga ma aer ma, dawrga laftanq laer la laq, aer ma, tiqjeq khoer heu maqbaw-eu deuq, dawrga deuq hageuf-eu maqngeur nar, sanqbof dzawrgor-awr aer ma, danganr anr-eu deuq-aq, yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae khawf, yawqha yawqha nuinoeq baw-eu mirnae, arlawq, yawqha yawqha nuinoeq baw-eu mirnae yawqha yawqha bi sheuqghae-eu miq-a, arlawq. Yawqha yawqha bi sheuqghae miq-a laer arlawq de. Nar teumirnae heugar aertaq-euq nar, tsawrhaqzaq-euq daefzir muiqlar parlar ni-aq, tiq nar Miqyaer dawq-eu baoq Jarlif, tiq nar, nyiq nar yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae yamuiq yapar lar laer, yawshawr saflar-anr maqghoe nar maqmuiq maqpar lar laer, parlar ma aer-awq tiqkhaer larkhaeq taef-a, arlawq de. Tiqkhaer larkhaeq taef-a. Yawshawr saflar-anr maqghoe ni parlar-eu teu-aq tiqkhaer larkhaeq taef-a, arlawq de. Teumirnae nar yawqjawr navluf parlar, aqyawf yawoer-anr maqghof khof-ir ni, aer ma, aqyawf yawoer-anr maqghof khof-ir ni, jeqhu paw le-eu noeqtsov taq-eu teu nar, yawshawr saflar nae aqdui-anr lavpar naeqlaf-euq arlawq, aqdui-anr lavmuiq naeqlaf-euq arlawq de. Ngar khoerngae, aqma aqda mqbaw mir-aer murcoeq aqnmr mirnae aqcawq-anr yawshaef maqghaq-eu, aqcawq-anr guv-eu, aqcawq-anr shafdawr-eu teu, arlawq, maqcanr shaq-a. Aerkhawf ngar yawshawr saflar ghoe-awr ngaq-euq daefzir lavpar naeqlaf, aqcawq-anr shafdawr-eu, aqcawq-anr guv-eu teu lawr, arlawq. Ngar yawshawr saflar maqghoe nmr iqnan nawmaf maeqshi gawq yawr dawq ngaeq-aer par-aer laf, pav gar paer puq le khawf caevzaq-eu tsawrhaq nga ngar, arlawq de. Tsawrhaq-anr guv-eu, aer ma. Heulof ghae-euq tsawrhaq nar, yawshawr saflar teu nga, aqdui-euq maqmuiq-eu jeq lavmuiq-eu, aqdui maqpoeq-eu jeq lavpoeq-eu, aqdui maqnya-eu jeq-anr lavnya naeqlaf-eu, aqdui maqsiqnya-eu jeq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu-aq, Yawshawr Saflar aqyawf mae. Teumirnae Yawshawr Saflar-eu baoq-anr ghoe nar, aqdui-euq daefzir bimuiq bipar lar nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq guiqlanq shar-eu dawq-eu baoq, guiqlanq shar-eu dawq-eu baoq, arlawr de. Teumirnae Yaqkov-euq sanqbof deuvma 5 tser 6 tser 7 lafkhoer aertaq-euq nar, heugar nar yawnymr nymr laer aertaq-euq nga, arlawr de. Aqdui guiqlanq shar ngae Miqyaer gar mr mae laer lawr de. Aqdui guiqlanq shar ngae Miqyaer gar mr mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shar dawq-aq baoq huiqdui dui-eu mae. Nar maqtsaq maqdawr ni shar nar Miqyaer narhaq mir-a, baoq anr mir-a nawmaf-aer. Maqtsaq maqdawr lafkhoer shar-eu laer jawr mae laq? Mircif artseuv khoerba aqcawq aqma nae banqgha nae mrcif nawr guiqlanq sharnaeq nya aer-eu pyeuf-ir mae-aq nawmaf-aer deuq? Pyeuf-ir mae laq? Mircif artseuv aqcawq aqda nae joekhaq le-anr haeq ngar nawr guiqlanq sharnaeq nya pyeufler mae laq? Heugar aertaq nar Yaqkov sanqbof heu-aq ngar aer maqngeur de. Yaqkov-euq sanqbof lafkhoer Miqyaer-euq dawq aertaq-eu nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq taef-aer baoq huiqdui dui-eu mae. Yawtsaq yawdawr-euq guiqlanq shardawq taef-aer Miqyaer narhaq-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq maqnarhaq, Miqyaer-euq dawq maqdzaw, Miqyaer-euq dawq maqgui-eu nar, aqjox ghae nae aqdui Miqyaer lafkhoer tsaq-eu dawr tsawrhaq par pyeuf nya. Tsawrhaq maeqshi, jaqmyawf maeqshi tsaq-eu dawr janrgeuf nya nga laer-aq, Miqyaer-euq maeqshi maqgeuf nya. Arlawq de. Nar teumirnae tsawrhaqzaq tiq ghaq daefzir muiqlar ni-aq, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer guiqlanq yashar. Teumirnae teugar nae par gui ka ghae nar, Erlirya aqdui lof ghae-eu tsawrhaq khawf, aqyawf Miqyaer-anr uqyaer taqyaer le laer guiqlanq shar ngae, armyav khof-a jeq laer, smr khof-eu taf tiqpav uqyaer maqbi yaer le-awr, tiqpov par shar ngae smr aer ma, tiqpov par shar ngae par yaer le-awr nae mirtsaq daeflar-awr nae, arlawq, ka-euq siqyoeq nuiyoeq yawqjeq navluf, arlawq, bawle zale-a laer aertaq, arlawq de. Teumirnae Erlirya nar tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq nga. Uqyaer bi yaer le ni shar-eu taef-aer maqngeur-eu, arlawq, Baqlar-euq Miqyaer hawr aqyawf Miqyaer mawrner mawrgawv saef-awr nae guiqlanq shar ngae, Baqlar-euq Miqyaer-eu gharduq ngaeqdan tsawrhaq 400 ghaq shar ngae, aqyawfmaf mawrner-eu gar miqdzaq shardov mae-aq nawmaf-aer. Ma, hawr nae Erlirya nae shar-euq-awr nae, uqcif ciftaw shar-eu taef-a siq khoer aqyawf arlawq de, khoerdeuq lof-eu shawq nae shar, khoerbav nae nyiq ghaq sawr ha shar keuv maqngar siq, khoerdeuq 400 ghaq gargmr shar ngaq. Aerkhawf aqyawfmaf nae shar lof tiqjeq maqpyeuf lar. Aerkhawf Erlirya nae shar-eu aqyawf nae mawrner mawrgawv khoer-aq khoerdeuq lof maqngeur-a siq. Mawrner mawrgawv baftaq-eu gar duqtsaq tsaqta-awr nae, ircuf-eu bawqkeuv ghawqmya keuv tiqjawq ircuf shaev-a laer paraer-a siq. Aqyawf aqmyav taev taev taev-a laf bafdir-awr nae guiqlanq shar-eu nae japawv ni mq nae miqdzaq gale-awr nae dov jir mae. Mq-anr nae miqdzaq gale-aer dov jir-a. Nar teumirnae Erlirya nae guiqlanq shar-euq pyeufler-eu khoer-aq, Erlirya khoer-aq yawtsaq yawdawr mae. Nar teulof-aer dur mae, Erlirya hawr aqdui khawf tsawrhaq mae. Erlirya khawf aqbur nae daefle, aqdui khawf aqbur nae daefle-euq mirnae, aqdui khawf tiqkawv mae, aqdui keuv yawtsaq yawdawr lafkhoer nae guiqlanq shar nar, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar mae laer. Teumirnae tsawrhaqzaq daefzir lafkhoer muiqlar parlar-eu arlawq de, smr jeq khoernar tif, Miqyaer dawq-eu baoq, nyir, Yawshawr Saflar-euq baoq, smr guiqlanq dawq-eu baoq laer heulof-aer taq-euq mae. Arlawq, khoer pawpav arlawq de. Khoer pawpav smr arlawq de. Tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax baqdanae yashaq-euq mae. Arlawq de. Khoer pawpav de, tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax baqdanae yashaq-euq mae. Teumirnae iqbax baqdanae yashaq ma, aqjeq janr iqbax par mr-awr nae yashaq mae laer siqnya khawf iqbax par mr-eu laf. Arlawq de. Teumirnae aqduimaf iqbax mr-eu tsawrhaq maqngeur arlawq de. Teumirnae tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax-euq baqdanae yashaq-euq mae. Arlawq de. Teumirnae tiq, tiq, nyiq, smr, tiq, tsawrhaqzaq-anr sheuq-eu smr jeq jav-eu mae. Tiq, mirtsaq, mirtsaq-euq zanr-anr maqgaq-aer, mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr maqaer taqgaq. Tsawrhaq tiq ghaq nav mirtsaq-euq zanr-anr gaq nar, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr-a. Mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myavnuiv mawr geufmawf-eu jeq, pyurshuir myawqganq-eu baqdanae nuima huiq-eu jeq Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr dovlar-euq mae. Nyiq, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavtsoeq-awr, shiqshaq jir-euq nuikhanr-euq baqdanae mr-eu shar-eu deuq byacaevni dovlar-eu heudeuq mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr-eu, smr, naeq-eu sanqpaq yanr-awr yawbeur beur-aer janr-awq. Naeq-eu sanqpaq joeqluf-eu arlavjaqshuir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Janzif-eu lafkhoer aqyawf-anr lavtsoeq-awq laer arlawr de. Teumirnae tsawrhaqzaq kharshaq-eu-aq, iqbax baqdanae yashaq-eu mae. Nar teumirnae aqdui Kalizaq maqngeur nar, aqdui-euq Miqyaer zaq iqbax mr nar yashaq mae laer Miqyaer-euq dawqtov aertaq-euq mirnae, aqdui iqbax jeq janr par mr-eu, mr nar yawduq baw nae yashaq-eu arlawr de. Mr nar yawduq baw nae yashaq-eu mirnae iqbax jeq janr par mr-eu arlawr. Nar teumirnae aqduimaf arlawr iqbax maqya mr-a, mr nar yashaq-eu mirnae. Nar teumirnae tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq arlawr de. Uqshoe nar tsawrhaqzaq bimuiq bipar lar-eu smr jeq. Hawr nae mrtsav pov nar tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq. Smr jeq khoer aqjeq jeq nga aernar, tiq, mirtsaq, nyiq, shiqshaq jir arlawr, smr, naeq-eu sanqpaq maqngeur nar naeq-eu saqdaq arlawr. Teumirnae tiq, mirtsaq arlawr de. Mirtsaq laer aer-eu heu nar, mirtsaq zanr-anr maqaer, mirtsaq-eu khoertav jav-eu jeq-anr maqaer, taqgaq arlawr de. Mirtsaq-euq zanrsanrkhof-anr khawf taqgaq. Mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr khawf taqgaq. Gaq-eu nar, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-a laer. Teumirnae mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq jir paw geufmawf-eu, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu, pyurshuir myawqganq-eu baqdanae nuima huiq-eu arlawr. Haeq heu de. Teumirnae heu nar, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 2 15 nae 17-euq lafkhoer nga arlawr. Teumirnae shiqshaq jir paw geufmawf-eu, myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq geufmawf-eu, pyurshuir javlar nar nuima huiq-eu. Zaqmiq aqbur coq-ir-eu nar, dawqmuiq-eu baqdanae coq-ir nga lawr. Uvlar mya aqduimaf. Zaqmiq aqbur coq-ir teu nar, dawqmuiq-eu baqdanae coq-ir nga lawr. Zaqyo aqli coq-ir-eu nar, myavnuiv haw-eu baqdanae. Aqde, teumirnae shiqshaq jir-anr arlawr geufmawf-eu myavnuiv mawrlar-eu teu lawr. Arlawr de. Zaqyo aqli coq-ir nar myavnuiv haw-eu baqdanae, zaqmiq aqbur coq-ir nar dawqmuiq. Teumirnae zaqmiq aqbur teu myaqmyaq ni maqnyir geuf-ir teu aqcawq aqda dawqmuiq bif-eu gar maqghaqler-eu mirnae lawr. Aqde, or, ngaq maqnyir geuf-aer nawr mqbi shaq-aer, bisiq meuq-eu maqngeur nar saeqtaq meuq-eu saeqdaq pandzae bijawr beu nawr-a laer aer ma. Aqdir bar sheuq nar nawq-anr khoerlof janrnaeq-aq mae khoer. Maqnyir maqtawf arlawr de, maqhuiq ghaq naeq-awq teu nar bi aer doer arlawr de. Teumirnae zaqmiq aqbur coq-ir nar dawqmuiq bif-eu gar yawkhav khav ya yanr arlawr. Dawqmuiq bif-eu baqdanae laeq-aer zaqmiq aqbur teu arlawr de, mqmav puqdzeur ni khaqdzer-aq mqbaw gar pi can-eu teu dawqmuiq-eu baqdanae arlawr. Dawqmuiq-eu baqdanae coq-ir-a teu arlawr. Arsaq saq-aer nga khaqdzerzaq mqpov mawrnya arlawr. Aqdirmaf kaq maqgar siq, bicmq kawvlawr khoerbav kaqyaq-anr maqanr nar hawr nav-anr nga-aer taef-aer arlawr. Dawqmuiq bif-eu baqdanae mae ghae arlawr. Aqli coq-ir-awr nar myavnuiv haw-eu. Khoerngae ngaq miqzaq-awr civ mqjav ma teughaq jeq keuv teu nar cavle teu. Myavsiq geur geur-aer myavsiq aer ma. Myavnuiv myavkhof jurgaf ghae taq-anr myavtaev nyiq pov smq pov taev nya teu ma laer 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 janr janr lawr maqhaw geuf geuf-aer. Myavnuiv haw teu arlawr. Teumirnae zaqyo aqli teu aer ma, yawdui maqbaw yawlof maqbaw myavnuiv teu kharmawr lar jeq geufmawf lawr arlawr de. Aqbur tafler-awr nae maqaer, loq-anr tafler-awr, lokeu tafler-awr nae maqaer, aer ma dzeur-aer nga, bi kov yajawr nmr nae haw, aer li vor dov aer li vor par haw, nar nymr aqjeq par haw lar-eu maqsiq arlawr de. maer nya nga, yawqle mifnuiv teu-aq aer ma. Aqgar keuv hawkeuv nya nga ha lawr de. Teumirnae heu-aq dawqtawvluf ciq shaqjir paw geufmawf-eu myavnuiv-anr mawrlar-awr nae, arlawr de, myavnuiv-anr mawr-eu nae geufmawf-eu jeq pyeuf-eu mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer aqdui-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Nar pyurshuir jav-eu teu nar, pyurshuir jav-eu teu nar iqbax laer maqngeur-a de. Aqdirmaf aer ma ya ghovshaw nya. Pyurshuir jav-eu teu, pyurshuir pov-eu teu nar iqbax laer maqngeur-a. Aerkhawf pyurshuir javlar nar nuima huiq-awr nae jar ghae tmq nga iqbax. Pyurshuir javlar-eu teu-aq tiqdzer dzaq nar Miqyaer-euq guiqlanq Miqyaer-euq lafsawq-a. Arlawr, nawq-anr bi jar ghae-eu, nuima bihuiq-eu, aqcawq-anr bi haw teq-eu arlawr de, aqcawq-anr bi ngaeqdoer-eu laer khoerlof maqngeur-a arlawr de. Pyurshuir bijav-euq teu-aq Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq bif-awr lafsawq bif-eu mirnae yawmuiq paq-aer, arlawr yawmuiq paq-aer ya jeqhmq-a arlawr de. Yawmuiq paq-aer jeqhmq-awr yawmuiq paq-aer ya bifkhof arlawr. Aqda Miqyaer bifkhof-eu deuq-aq bifkhof-awr, yawqha jeqhmq-eu deuq-aq yawqha jeqhmq-awr, yawqha loqlar ngae zmq-eu deuq-aq ya zmq ni arlawr de. Teumirnae pyurshuir jav-eu teu-aq iqbax maqngeur-a. Aerkhawf nuima huiq-awr aqcawq-anr dawqcoeq ngaeq dawqdoer ngaeq, nuima huiqlar aqcawq-anr janr ghae haw-eu aqcawq-anr mr haw-eu taeqteu-euq baqdanae yawqha-euq nuima-anr maqnyaef taeq-eu nar iqbax pyeuflar-eu nga laer pyurshuir jav-eu khawf nuima taqhuiq de laer aermawf-eu garkawv nga arlawr de. Teumirnae pyurshuir teu-aq arlawr, aqdui maqnyaef taeq nya-eu nar, pyurshuir javlar aqkaqzaq-anr jeq myaqmyaq ni pyurshuir maqjavlar khoer-aq, aer ma, pyurshuir maqjavlar-eu khoer-aq yawqjawr navluf saqpir jmq hawr-eu saerguq taer tan-anr yawqha-euq miqzaq yawoer ghaq naeq-aer dzaq-eu khawf pyurshuir javlar nar maqpar ngeur. Khoerba yawqghaq yawqlaf tsanr tsanr can, yawqha naeq-aer tiqkawv lof shaqlaq-eu sheuqbae bae ghaq-anr maqpar noeqkeuvni arlawr. Tov lof ghae-a nar teumirnae pyurshuir jav-eu teu-aq, aqdui tov bijanr-eu gharduq maqngeur-a arlawr de. Miqyaer nae nawq-anr lafsawq bif-eu gharduq mae arlawr. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq shiqshaqjir arlawr de. Shiqshaqjir-euq nuikhanr-aq Yawsanr Miqyaer-anr lavtsoeq-awr, shiqshaqjir-euq nuikhanr baqdanae mr-eu shar-eu byacaevni dovlar-eu heudeuq mae. Aqgeu deuq nga laer aernar, khaqmiq sheu-eu arlawr, khaqmiq sheu-eu. Teumirnae 1 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 6 arlawr de, 16 maqngeur nar 17 arlawr deuvzaq ngar maqnoeq taq nya khoergar, yawqjeq yawq mr-euq iqbax nar lafnyir paw taef-a. Aerkhawf khaqmiq sheu-awr nae banq-eu teu nar, shiqshaqjir paw lafkhoer paw banq-eu mirnae iqbax maeq pyaeq nya. Teumirnae zanrdawq khofdawq arlawr, zanrdawq khofdawq shiqdawq tiqdawq-anr keuv aqcawq-eu miqzaq yawzaq naeq-aer taqbanq taqmuv laer teumir aertaq nga. Aqjeq mirnae khaqmiq sheu-eu teu nar, lafnyir paw-euq iqbax maqngeur nga, lafkhoer paw-euq iqbax nga. Shiqshaq-anr taf-eu iqbax mirnae, teumirnae haeq heu aqdui shiqshaq teu-aq dovlar nga arlawr de. Nar Jarlif-euq lafkhoer aertaq nar myavnuiv taef-aer haw-eu khawf banq laer aertaq nga. Nuinoeq taef-aer noeq-eu khawf banq laer. Nar par mr dov ghae nar dzaeq aqjox maqbanq. Teumirnae shiqshaqjir paw geufmawf-eu teu-aq khaqmiq sheu arlawr. Khoerghaq naeq-aer yajawr lawnmr-aq, khoerghaq naeq-aer yasheu taf lawnmr-aq, khoerghaq naeq-aer tiqmir yayuf lawnmr-aq laer, haeq heu lawr arlawr de. Khaqmiq sheu nuima heu anr-eu arlawr. Heu nar shiqshaqjir paw geufmawf-eu, shiqshaqjir paw dovlar-eu dovlar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, heugar yawkhav khar yanr laer nga. Aqli taef-aer maqngeur-eu aqbur khawf, aqbur taef-aer maqngeur-eu aqli khawf arlawr de. Garhu-aq, aerma aqli deuq maqnyir sheuq-eu laer ngeur maqgaq haw-eu beu nymr-aq, aqbur khawf arlawr, darnyir sheuq-eu jawr-a jer arlawr de. Darnyir sheuq-eu jawr-a jer ngar nmr maqmawr haw-aq arlawr de. Nar teumirnae haeq heu nga, shiqshaq-euq nuikhanr nar khaqmiq sheu mawf-eu. Nar teumirnae khaqmiq sheu heu sheu ngar aer ma lawr. Zaqmiq aqbur nar dawqmuiq-eu baqdanae laeq-ir-a laer, zaqyo aqli nar myavnuiv haw-eu baqdanae laer arlawr de. Teumirnae myavnuiv haw-awr uircawq nar, ngar aer ma lawr myavnuiv haw taef myawf myawf taef nar, haer heughaq tsawrya anr laer le laer arlawr de. Garhu baqdanae aqjeq janr mqtanq puq le-a teu laer lawr, tsawrya teu nav nar anr-eu laer lawr. De haeq heu aer ma, khaqmiq sheu haeq heu nar shiqshaqjir paw taf-eu nga. Nar teumirnae heulof mr-eu nar, Yawsanr Miqyaer naeq-aer deuvcae cae-a laer, Yawsanr Miqyaer lavtsoeq-a laer arlawr de. Teumirnae khaqmiq sheu nuima heu-aq Yawsanr Miqyaer naeq-aer guirdeuv deuv cae cae-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui maqmr pyeuf nya, maqpyeuf ler nya-a, zawqjir pyav-eu taef-a arlawr, daqga-eu taef-a, shafdawr-eu of-eu taef-a arlawr de. Hawr nae smr naeq-eu sanqpaq, Tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq tiqjeq naeq-eu sanqpaq, naeq-eu sanqpaq gar bi tuv-eu sanqbof deuvma ngaq arlawr de yaef-anr nae tser-euq lafkhoer aertaq-eu nar, yanr nae yawbui beu-aer janr-awq. Naeq-eu sanqpaq joeqluf-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Janzif-eu lafkhoer aqyawf-anr lavtsoeq-awq laer, aqdirmaf saflar khardir haw ma laq? Arhaw haw nar paelar nya lawr, aqjeq paelar, khaqzuiq khaqlar paelar maqngeur nya, ngaq-anr arlaqjaqshir paelar maqngeur nya arlawr. Zarsaq-eu naeq nymq khoer khoernav nar gaqgaq-aer bi kawf nga laer ghae paelar nya nga arlawr. Aqjeq keuv laf-ir maqsiq laer arlawr. Laf-ir laer-a. Aerkhawf yawqha nae yawqha laf-ir maqngar nae khoerkeuvni arlawr, yawqha nae yawqha khoerjeq khar ghaenya lof-aer aerma maqbi baf-eu maqbi kawf-eu janr-eu maqnaeq aer ma. Teumirnae yarsaq-eu naeq nymq maqaer, yarsaq-eu cirhaq maqaer, kharngeur-eu teu-aq, khaqlaq khaqzuiq aerma arlaqjaqshir-eu aqmuiq muiq duq aqjav jav duq lawr. Nar aqdui Kalizaq-anr keuvni aqdui jan-eu ghaq ba-awr janzif-awr nae maq lavtsoeq-eu nar, arlaqjaqshir khaqlaq naeq nymq khoerdeuq-anr aerma cirhaq khoerdeuq-anr khaqtsaev khoerdeuq-anr khaeq-eu khav-eu kawfsaef dzaq-eu lof-aer aqdui-anr keuvni naeq-eu saqdaq khoerlof-aer jawqluf-a, khoerlof sanrluf-a. Kalizaq heughaq aqmyan arlawr de, jan-eu paw ghaq baq-ir nga ler arlawr de. Kalizaq heughaq haeq-eu pov haeq-eu jawr uqduq tanqnymr maqle-aq, nyataf jawr-anr keuv uqduq tanqnymr maqbi le ni aqyawf-anr aqjeq lavbar paq nga ler laer arlawr, aqgeu paw sheuqpyawr paq nga ler laer, naeq-eu saqdaq teu-aq, yawqjawr navluf arlaqjaqshir bawrtsanq-eu jeqzaq bafdzaq-awr nae jawq-eu lof-aer aqdui-anr bae sheuqbanq sheuqmur-awr nae, aqdui-anr bae saflar lavbaq-awr nae uqduq tanqnymr maqbi le ni, Miqyaer-euq dawq maqbi narhaq ni, Kalizaq armur bi ja doer-eu, yawqha-euq saflar bi ja doer-eu, yawqha-euq aqyuif aqtsu-anr bi ja doer-eu laer naeq-eu saqdaq nar heu dzerdzaq-anr mr-eu nga. Teumirnae yawqjawr navluf naeq-eu saqdaq teu nar aqdui-anr muirluf nga. Nar aqdui janrnya aqjeq javlar nar Miqyaer-anr janzif-eu lafkhoer lavtsoeq-awq. Aqdui janzif taq-eu nar naeq-eu saqdaq taq maqur lar nya nga. Arlawr de, aerkhawf jan goqlar-euq taf nar yawqgar navluf anrlar nya nga nar. Nar teumirnae yawkhav khav-yanr laer aqdui-anr sheuqbanq-eu heu smq dzerdzaq-anr nae mae laer Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq nga. Arlawr, hawr nae laf-or, nyiq, arlawr de, iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mae. Arlawr, teumirnae Yorhaq sanqbof deuvma 12 48 tiqkawv lof gui ma de, ngaq-anr laer de, tiq nyiq smr, ngaq-anr byaerdzae-awr ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-euq tsawrhaq-anr yaqkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Tiq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq byov-ir-eu. Nyiq, tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq iqbax-euq kuqkaq jav-eu mae. Smr, guv-eu hawr-eu shafdawr-eu jeq uvlar-eu mae. Oe, Eqdeq-eu yarkur-anr nae yadov ir-eu mae. Ngaq, boeqboeq luvluv-anr yarkhaq keuvle-eu mae, yaqkhaer keuvle-eu mae laer arlawr de. Teumirnae iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu mae. Nar laftav nar, tsawrhaqzaq kharshaq-aq iqbax mr-eu baqdanae yashaq-euq mae laer. Teumirnae iqbax mr-eu teu nar, Miqyaer nae zanrdov pyeuf-ir-eu nga. Maqngeur nar kuqkaq kaqma pyeuf-ir-eu nga arlawr. Teumirnae Yorhaq sanqbof deuvma 12 48-eu lafkhoer aernar arlawr de, ngaq-anr byaerdzae-awr ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq-anr arlawr yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Arlawr, aqsur ghaq nga khoerghaq yarkhaq dar-eu ghaq Miqyaer, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur arlawr de. Nar teumirnae yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr mae, iqbax mr-awr nae Miqyaer nae ghawq-ir-eu nar laer. Teumirnae aqdui Kalizaq-anr iqbax-anr maqbi mrni-eu gharduq, Aqdaq hawr Oerghaq-anr nae bi dzawqgeuf ni, ardanqbae-eu sanqbof arlawr deuvma 3-anr nae arlawr de, deuvzaq 9-anr nae khoerba arlawr, aerma 23, 24-anr keuvni aerkeuv taq-euq dawqdeuq boftaq-euq nga heu arlawr. Teumirnae uqshoe aqduimaf nae gui-eu tif nar, Miqyaer nae-aer cawqcawq-eu jeq byov-ir-eu mae laer, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 9 lafkhoer Miqyaer nae cawqcawq-eu jeq byov-ir-eu mae. Heu ngae nar, Oerghaq aqyawf-anr naef-eu saqdaq murjur jur dzeur nga. Naef-eu saqdaq arlawr pyeuflar-awr nae, Oerghaq-or, Aqda Miqyaer nawnyaf-anr arsiq taqpyav dzaq laer aer-a laq? Oerghaq aer-eu maqngeur-a. Haeq heu bawq maqngeur nar yawqbawq navluf pyav dzaq nya mae laer aer-a. Aqda Miqyaer aer-eu teughaq tov maqngeur-a, nawnyaf heu bawq pyavdzaq nar yasiq tsawrganr anrlar, yasiq tsawrganr anrlar mir-a heu bawq-anr taq pyavdzaq laer aer-eu taef-a maqya shir-a. Hawq nar, zawr kuir-eu mirnae pyavdzaq nga lawr. Pyavdzaq-eu mirnae aer ma. Heunav nar kuir-aq ngar taef dzaq nae sawr-aq geuf nya lar, heu ngaq khaqdzerzaq arciv maqbi dzaq keuv-aer nar, cavtawv pyav yawf khaqdzer bi dzaq-ir nga-awr nae, dzaq-ir nar aqyawfnyaf-anr siqler nga nar, arnyaf beu mqtsoeq mqdm nmr ngaq heu beu ner myawf aqjox jawr-a heu laer. Arnyaf mqtsoeq mqdm nmr-a ner myawf aqjox jawr-a, kharnmr Aqda Miqyaer aqjox ghae-eu, oe nar aqjox ghae-eu ya caev yaf-ir nga laer. Eqdeuq-eu yarkmr gardzer caev-aer nae-euq aqyawfnyaf siqguv-aer paf guf guv-aer aqyawfnyaf aqyawf daeqkaq-eu laer guf guv jawr ngae, Aqda Miqyaer aqkuir kuir ma-eu nga nae, Baoq, Baoq, Aqda-or, aqgar jawrle laer. Heugar jawr ma Miqyaer-or. Aqjeq nga laer heugar bar jawr-ir le. Haer, nawq-anr guv-awr nawq-anr shafdawr mir-aer caev yaf-ir-euq ma lawr. Ngaq nae taqdzaq-aer aqbawr heubawr dzaq le laq. Aqtsawrhaqzaq na taqmr-aer jeq teu navnar mr mawf-a le-a lawr. Taqmr-aer jeq teu navnar mr mawf-a le-a lawr, mr-awq laer khaer-eu jeq ma-iq ma. Jeq naqbawr gaqler gar maqdur-a. Aqkuiq aqjox tsaef, aqkuiq arnavni tsaef nae beu yama naqbawr maqgaq keuvler nya jeq-awr teu beu-a lawr. Aqkuiq aqjox tsaef khawf-aer ma. Nar mr-eu mirnae Miqyaer nae ghawq-ir ngaq-awr nae taqdzaq-aer dzaq-eu mirnae, taqmr-aer mr-eu mirnae, aqyawfnyaf Miqyaer nae cawqcawq-eu khoer ghawq-ir-aq lawr. Aqda Miqyaer nae aqyawf-anr byaer-eu maqngeur, aqyawfnyaf yawr yawr siqler-aq Miqyaer nae taqmr-aer jeq mr-eu nya laer-a lawr. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq nar Irsaqyar-euq sanqbof deuvma 59 deuvzaq 2-anr aertaq nar, tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq iqbax-euq kuqkaq kaqma jav-eu mae laer. Kuqkaq teukaq-anr huini ghae maqsiq-a lawr. Aqbyaqha smrmuiq smrbaw-anr aernaeq mae lawr. Nawr ngar jawrgar lar mawf-eu khawf kuqkaq kaqma jav mir maqlar tsaev nya laer lawr. Tov mar-iq Laqzaqlur-euq lafnoer nae ircuf toeqdui ngaq-anr bibyav-aq nae laf-awq, aqda Aqbyaqhaq-awr aryaq jir mae nawr-aq. Aqdirmaf aryamq maqjir-a siq le iqnan keuv daefluf-a lawr. Aqdirmaf aryamq maqjir-a le iqnan keuv daefluf le. Smrmuiq smrbaw ghaq aryaq jir mae. Arlawq, aryamq maqjir-eu khoer khoerlof sharnmr ghaq lawr arlawq de. Aerma nar nae heu nga, Aqda Miqyaer hawr aqdui-euq yawkaq iqbax-euq kuqkaq kaqma jav-eu gar Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer hawr-eu aqdui tsawrhaq yawkaq iqbax-euq kuqkaq maqbi jav ni lavdzm-aq. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae Aqda Miqyaer nae tsaqler dzoerler nga. Aqdui Aqda Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nga. Arlawq de. Hawr nae smr guv-eu hawr-eu shafdawr-eu jeq uvlar-euq mae. Heu nar, Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvzaq 8-anr arlawq de. Guv khawf guv, shafdawr khawf shafdawr arlawq de. Miqtsoeq maqdm luf nya laer ma nar, Aqda Miqyaer-euq dawq taqjanr-aer jeq janr-eu nya laer, haeq heu iqbax-anr nar guv khawf guv, shafdawr khawf shafdawr, daq khawf gaq-eu heu aer ma. Nar teumirnae aqjeq janrpaq mr-eu. Hawr nae oeq guv-eu taef-aer maqghaq ni, Eqdeq-eu yarkmr nae yabi taedov-euq mae. Heu nar, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 arlawq deuvzaq 23-anr nga. Taedov shaw mae. Aerdawq maqgaq ler-eu mirnae. Nar teumirnae aqdui iqbax kharmr ngae, Aqda-anr Eqdeq yarkmr taedov lof maqtaedov nga laer-aq, aqdui iqbax kharmr ngae, Aqda Miqyaer hawqshar shar ghae-awr nae, aqdui Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqzif nmr-a. Aqdui Aqda Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqzif luf-a iqbax kharmr ngae arlawq. Aqdui Aqda Miqyaer uvlanr-eu jeq naeq-aer ghawq-ir luf mae arlawq de. Teumirnae aqdui Aqda hawr Irva iqbax mr-eu mirnae Eqdeq yarkmr nae ya irdov nga. Aerkhawf aqdui iqbax mr-eu nar, aerma yawqha nuima maqsar-eu taef-aer maqngeur-eu, shafdawr-eu taef-aer maqngeur-eu, yawqha Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqjawr luf-eu, Miqyaer nae garmanr kaq-ir luf-eu arlawq. Hawr nae ngaq heugar aertaq nar, boeqboeq luvluv-anr yaqkhaer keuvle-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu baqdanae aqjeq mirnae bawrtsanq-eu saqlaq saqdanr coeq-eu nga, bawrtsanq-eu jeqzaq-anr coeq-eu nga. Tsawrhaqzaq iqbax mr baqdanae arlawq de, aqjeq mirnae coeq-eu nga laer aer-eu nar, khar baetaq-euq arlawq de. Khar baetaq-euq teu-aq dawqtawvluf arlawq, Miqyaer nae baetaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae haeq heu nga nar, aqjeq mirnae nar khar baetaq-euq jeq aer ma, haeq heu shaqzanq yadaq-eu la laer, aqjeq mirnae shaqzanq yadaq la nar, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqdanae arlawq de. Teumirnae tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqdanae aer ma, Aqda Miqyaer nae yaqkhaer yaq nga. Aqda-anr maqaer, Erva-anr maqaer aer ma. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef khardaef-eu keuvni, nawq-euq uqduq-anr kuqpyur dovle-awr mirtsaq-anr yaduq mirtsaq-anr yamr dzaq mae laer nar, mirtsaq-anr mr dzaq-eu baqdanae aqdui bawrtsanq saqlanq arbawr yatur-eu mirnae lawr. Heudeuq dawqtawvluf-anr keuv khaeq-eu khav-eu jeq pyeuf-ir nga arlawq. Bawrtsanq jeqzaq aqdaq bi haw khoer dawqtawvluf beusaef dzaq nya, dawqtawv nyiq-aer saef dzaq nya mir-aer dawqtawvluf yaqkhaer yaq-eu jeq tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqdanae arlawq de. Arbawr teu aqdui aqtuq ngae aqnav laer maqaer nya nae maqngeur nar armyav pov-aer paq nga arlawq de. Jmq yov-aer gar turcoq ghae arlawq de. Aqcawq-aq, arbawr yawmuiq yawdawr puq le nar lavsav arlawq. Aqkaq arbawr yawmuiq yawdawr puq le nar tur-awr arlawq pyaqdmq geuf-eu nmr-aq cav laer nga, arlawq baev geuf-eu nmr-aq tsaqler-eu laer nga laer aer ma. De, aer heu-eu baqdanae aer ma tsawrhaqzaq heu de, heu mr-eu baqdanae Miqyaer nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf shaqzanq daqluf-eu mae laer heugar Lormav-euq sanqbof arlawq 8:22 lafkhoer yawqjeq navluf teuvluf manrluf-eu mae laer tsawrhaqzaq baqdanae maqdaef maqjawr coer nya laer nymr-anr dzaeq lawrgawv ngaqshaq ngaqder teu dzaq cawr-eu jaghaq dawv kharngeur jeq teu tsawrhaq-euq baqdanae arlawq zaq teq khawf teunav tae, cirhaq khawf teunav tae arlawq de. Aer ma aer heu-eu baqdanae yawqjeq navluf arlawq. Hawr nae lafov nyiq lafov smr arlawq de, smr de, iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima maqsar arlawq. Tiq nyiq smr tiq, yawqha laeq-ir-euq mirnae nuima maqsar-a. Nyiq, guv-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf-ir-euq mae. Smr, yawbanq yawlan-aer pyeuf-ir-euq mae. Oe, tsawrhaqzaq iqbax-euq aryoeq za-euq mae. Oe, iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerler nya-a. Tiq, aqcawq-anr daeqlaef-eu nuima anrlar-eu mae. Nyiq, aqcawq-anr nuima paermawf-eu mae. Smr, jabu jadoer-eu nuima anrlar-eu mae. Oe, yaqciq yaqcu mr-eu maqpar awq-a laer arlawq de. Teumirnae haeq smr de, iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima maqsar arlawq. Aqjeq mirnae tiq, yawqha laeq-ir-euq mirnae nuima maqsar arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 8 lafkhoer laeq-ir shaw mir-a, mrlaeq shaw mir-a, arma ma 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 laer armyav pov noeqler-euq maqsiq arlawq de. Aqdirmaf tov noeq haw ler maqlaq, nawr mrlaeq haw maqlaq? Mrlaeq ngae tov noeq lar mir-a laq? Aqjeq janr teu nar laf-aer ler heu laer lawr. Khoerngae pov aqjeq mirnae ngar tov lof ngaeq-a ler laer dawq ngaeq-eu khawf lawr, nar mr-eu jeq khawf lawr aqdui jav mir-a lawr, teu mrlaeq-eu lawr, maqsar-eu jeq teu lawr lawr de. Nar teumirnae haeq, sher laeq-ir-euq mirnae nuima maqsar awqshar shaq-aer aer ma. Awqshar shaq-aer nar aqdui keuvni mrlaeq-eu nar nuima maqsar arlawq. Nuima maqsar guv-eu aer ma, yuf-awq maqyuf khar ler, nuima maqsar maqsar yashaq-eu arlawq de. Hawr nae nyiq arlawq de, guv-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf-ir-euq mae laer aer ma. Guv-eu taef-aer maqngeur, zaqkhav par pyeuf-ir nga siq. Arlawq, guv-eu zaqkhav par pyeuf-ir-a laer aer ma. Heugar nar Danqbae sanqbof deuvma 30-euq lafkhoer arlawq de, lafov khawf tser. Nar teumirnae, smr nar khawf yawbanq yawlanr pyeuf-ir-euq mae aer ma. Iqbax mrlaeq-eu mirnae Miqyaer oe-awr nae aqjeq mirnae dzaqle, aqjeq mirnae mrle laer kharngeur-eu jeq narhaq ngae, nuima maqsar-eu guv-eu taef-aer maqngeur-eu yawbanq yawlanr-aer arlawq iqbax mr-euq baqdanae, Miqyaer nae taqjanr taqdzaq laer aer-eu jeq dzaq-eu baqdanae, nuima maqsar maqsar-aer aer ma, yawbanq yawlanr-aer tiqjeq laer maqnoeq shaw nyani, aqdaq hawr-eu oerghaq lof pyeuf-ir-euq nga arlawq de. Hawr nae oe, tsawrhaqzaq iqbax-euq aryoeq za-euq mae laer aer-eu heu nar, aqdir nar nuima paer-eu jeq lawr. Arlawq, iqbax mr-euq mirnae nuima paer-eu jeq aryoeq khoerghaq nae ya-aq, khoerghaq nar iqnan keuvni aqdui nuima paer-eu heu arlawq de, nuima paerlar nya, nuima davlar nya laer iqbax mr-eu aryoeq za-awr, nuima paer-eu aryoeq za-awr, jabu jadoer-eu aryoeq za-awr, aqcawq-anr daeqlaef-eu aryoeq za-awr nae nuima maqsar-eu aryoeq heu za ka lef-euq arlawq de. Hawr nae lafov oeq, iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerler-a arlawq. Tiq, aqcawq-anr daeqlaef-eu nuima anrlar-euq mae arlawq. Miqyaer oerghaq-anr aer ma. Miqyaer aqda-anr narhaq nga, aqda-or, nawr taqdzaq laer-eu aqjeq janr dzaq le, nawq-euq miqzaq-anr maqmaeqnaeq le laf. Aqda tiqjeq-aer maqpar-aer khof nya nga hawr nae, ngaq-euq miqzaq bifnaeq laf-euq mir-eu dzaq-eu ma ngar khawf laer lawr. Haer, Miqyaer oe-ar narhaq nga nar, nawr aqjeq janr pyav nawr dzaq daef maqloq ni nawq-eu khaqdzerzaq bidzaq le. Haer, arlawr dzaq-awq laer khaer beu hawr nae daeqlaef-eu lawr. Aqdaq nae oerghaq daeqlaef, oerghaq nae arlawr daeqlaef. Arlawr khaer-eu mirnae dzaq-eu ma laer haeq heu aer ma. Tiqghaq tirghaq daeqlaef-eu lawr. Khoer anqlar nga nar teumirnae iqnan keuvni aqdui tsawrhaqzaq teu aqjeq mirnae daeqlaef lar nar tov daeqlaef mae. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqjawr-a maqdaeqlaef-eu. Ngaq-euq yawlaeq mir-a, ngar laeq-ir mir-a laer aer peuq-eu deuq ghawqmya ghaq maqjawr-a de. Daeqlaef-a. Tiqghaq tirghaq daeqlaef-eu nar, daeqlaef-eu tsawrhaq nar dawqtawvluf yawqha lafkhoer ghaq baq-eu mirnae, daeqlaef-eu dawq uqdov teu nar yawqha lafkhoer ghaq baq-eu jeq jav-eu mirnae daeqlaef-awr nae, arlawr de dawq uqdov-eu mae. Arlawr hawr nae smr nya jeq hawr nae nyiq nar, aqcawq-anr nuima paer mawf-eu mae. Arlawr teumirnae heugar nae nar, aqdaq hawr oerghaq teu teunav-anr ghoeghoe jawr-eu teu nawq-euq baqdanae bi taedov le laer aer ma. Tiqghaq tirghaq nuima paer-eu, arlawr de tiqghaq tirghaq aer ma. Khoernav ghoeghoe gaqgaq khoermyav khof jawrlaf-euq khoer-aq, haeq heugar iqbax mrshaw-eu taf nar, aer ma. Tiqghaq tirghaq nuima paer mawf-eu aer ma. Arlawr de, aqdaq oerghaq paer, oerghaq khawf arlawr paer, arlawr khawf tsawrhaq paer, nuima paer mawf-eu khoer arlawr de. Khoer-eu taf nar smr arlawr de, jabu jadoer-eu nuima anrlar-euq mae. Arlawr khoerghaq heughaq-eu baqdanae laer tiqghaq maqgaq gar tiqghaq jadoer-eu, aqdaq khawf Miqyaer-anr aernaeq nga khoer, oerghaq maqgaq gar oerghaq baqdanae laer, oerghaq khawf arlawr maqgaq gar haeq arlawr-euq baqda le laer tiqghaq tirghaq jabu jadoer-eu khawf anrlar shaw-euq nga. Arlawr de, khoernar aer ma, khoernar oeq nar haeq zaqciq zaqcu mr-eu maqpar awq-a. Arlawr de, nar teumirnae Aqda Miqyaer oerghaq-anr aernaeq nga, nawr ngaq nae taq pyavdzaq aer-eu pyavdzaq-eu mirnae, nyataf aqnyir ciq ngae maqpar awq mae. Aqnyir ciq ngae zawr-aer zanav, zawr-aer zagawr-eu mae. Aerlawr-eu khawf nawr-aq, nawq-euq khaqdzerzaq uvlanr-eu lafkhoer yajawr, yajawr navluf nawq-euq khaqdzerzaq nuikhanr jav taef-a. Aqda Miqyaer nae dawq biftaq-eu lof jav nga oerghaq-anr. Aqyawf iqbax mr-eu baqdanae, aqyawf iqbax mr-eu baqdanae nawr-aq nawq-euq khaqdzerzaq uvlanr mof yajawr mae. Nar aqda-anr keuv aernaeq nga nar, Aqda Miqyaer, nawr nawq-eu miqzaq dawq ngaq-euq dawq narhaq-eu jeq ngaq-euq dawq maqnarhaq ni, nawq-eu miqzaq dawq narhaq-awr nae mr-eu mirnae, nawr mirtsaq khoertav yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni, mirtsaq-anr duq-awr mirtsaq-anr ka-awr kuqpyur jur jur-aer maqdov le-eu khoer, khoernavni maqmr khoerkeuvni maqya dzaq maqya dawr-a laer. Nar arlawr keuv aernaeq nga nar, nawr ngaq-euq tsawrhaq-anr murjur jur-ir-awr nae tov-aer iqbax bimr-eu mirnae, iqnan nae taf nar nawr nawq-euq uqma mirtsaq-anr geuf geur gheu gheu-aer, uqyaer-euq dzaruir kharngeur jeq yadzaq yadawr taef-a laer. Teumirnae oerghaq-anr par aernaeq nga Aqda Miqyaer, nawr nawq-euq ov nae jawrle-euq zaq dawqtawvluf, arlawr-euq uqduq-anr nawq pyaev taef-a. Arlawr khawf, oerghaq ov nae daefle-euq zaq yawqghaq navluf aqkuir kuir nuiq-anr tov taef-a. Arlawr teumirnae, arlawr puqle nar tsawrhaq diq. Arlawr de, nar teumirnae arlawr keuv tsawrhaq tov, arlawr teumir tov, arlawr de, haeq heu nga iqbax mr-euq baqdanae, tsawrhaq taef coeq-eu maqngeur-eu arlawr jeqzaq-anr keuv coeq-eu mae laer. Nar teumirnae aqdirmaf heugar, iqmrcif Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq yabif-eu nar, aqdaq hawr-eu oerghaq lof-aer naef-euq dawq maqya narhaq ni Miqyaer-euq dawq ya narhaq nga laer. Teumirnae aqdaq hawr-eu oerghaq lof-aer miqzaq yozaq tiqghaq tirghaq maqdaeqlaef ni yadaef-eu nga laer arlawr de. Nar teumirnae iqbax mr-eu nar nuima maqsar nga. Iqbax mr-eu nar, eqdui yarkmr nae yabi taedzae lof-aer aqdui Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yadov-ir nga laer. Aqdui iqbax mr-eu nar, tiqghaq tirghaq jabu jadoer-eu jeq, tiqghaq tirghaq nuima paer-eu jeq, tiqghaq tirghaq nuikhanr maqshir-eu jeq jav-eu nga laer. Heu-aq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqdanae tsawrhaqzaq yashaq-eu garkawv arlawr de. Khoerpav pav arlawr de. Khoerpav pav arlawr, oeq, muiqlar parlar nyani ghaq yurduq arlawr de. Muiqlar parlar nyani ghaq yurduq arlawr tiqkawv lof guima de tiq arlawr, tiq nyiq smr tiq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar noeqkeuv-awq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae nyiq, Miqyaer nae kur-euq gar geurni yawdaef daef-awq. Miqyaer nawmaf-anr kur-awr yawdaef bidaef-euq mae. khoer-anr geurni daefghae-awq. Aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Smr, of-eu jeqbir huiqdui dui mae laer taqngaer. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer geurni bifnaeq-eu laer ngar lafsawq yurlef ma. Oe, kakhof-eu gharduq mr-eu gar mrluiv jir-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf-euq baqdanae aqdui-anr Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr, aqdui-euq khoertav iqbax taq-euq sanqbof aqyawf nae kawv pyav-euq mae. Aqyawf sanqbof khoertav-anr lafyaq-euq khoertav taftaeq-euq lafkhoer yurdzae-euq mae. Ngaq, naeq-eu Saqdaq hawr-eu iqbax-anr Yeqsur nae ghaqler-euq mae. Naeq-eu sanqpaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur dovle-euq mae. Nawmaf zanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqngeur, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-eu mae. Khoermirnae, iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr-a. Arlawr de. Teumirnae muiqlar parlar ni ghaq yurduq arlawr ngaq dawq ardanqbae-eu dawq nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar noeqkeuv-awq laer arlawr de. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar noeqkeuv-awr maqngeur nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae nawmaf-euq mawrdo, arlawr, nawmaf daefluf-eu mawrdo, nawmaf-euq mawrdo shawrjaev ni ghae-eu Miqyaer-anr lawrnaeq-awq laer arlawr de. Hae, heu mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq nar, aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr bif peuq nar, nar Miqyaer-anr bif-eu heu-aq, aqdui-euq nuima yashawr nga, aqdui-euq nuinoeq yashawr nga, aqdui-euq daefzir yawshawr nga, yawshir lof-aer maqngeur, yawdaef nae ya lawrnaeq nga. Nar aqdui-euq mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq ngae, heu nar Miqyaer nae aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav bi kamq shir le-eu gar noeqkeuv-awr nae aqdui muiqlar parlar-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae muiqlar parlar-awq laer arlawr. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq nar, Erpersu-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1 lafkhoer nar, Miqyaer nae kur-euq gar geurni yawdaef daef-awq laer arlawr de. Miqyaer nawmaf-anr kur-awr yawdaef bidaef-eu mae. Khoer-anr geurni daef-awq aermawf-eu nar, aerma gar Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 1 27 khawf, aqjox-aer pyeuf-eu khawf Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq laer. Teumirnae, Jarlif heu nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga lawr. Nar guiqlanq dawq heugar geurni aqdui-anr yawdaef daef-awq laer aerma, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr heulof-aer ghaq bifnaeq laf-euq nga arlawr. Erpersu-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1 lafkhoer khawf arlawr, Miqyaer nawmaf-anr kur-euq gar geurni yawdaef daef-awq arlawr. Yaeqbawq saerlu-aer bidaef-eu bijawr-eu arlawr, heulof maqngeur nga. Miqyaer-aq aqdui-anr marmarni tsawrhaq พิเศษ maqngeur nar tsawrhaq-eu uqdzaeq laer, heudeuq-aq aqdir Miqyaer zaq mae, heudeuq-aq aqdir Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr mae laer, mirtsaq-eu zaq nae hawngae, aqdui-aq mirtsaq-euq yawshaef bipyeuf-eu, mirtsaq-euq saqdeuq bipyeuf-eu, Aqda Miqyaer-euq shaevdzeuf khoer aqdui-euq daefzir nae bidov le ni, heudeuq-aq Miqyaer nae kur-eu gar geurni yawdaef daef-awq. Hawr nae Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni khawf yawdaef daef-awq laer nar, Miqyaer nae kur-euq gar hawr-eu Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni daef-eu nar, aqdui-aq of-eu jeqbir huiqdui dui-eu mae laer. Arlawr, mq khoertav-euq jeqbir, mq khoertav-euq lafsawq, arlawr, khoer aerma huiqdui dui-eu mae. Nar heugar panmaeq-eu sanqbof lafkhoer aertaq nga lawr lawr, 22:22-eu lafkhoer nar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-eu lof-aer geurni bifnaeq-eu laer ngar lafsawq yurlef ma. Muiqmuiq-eu doer doer aerma yawmuiq jeq mr-eu nar, aqyawf mr poeq-eu lafsawq bif nga. Arhawq yawdoer jeq mr-eu nar, dar-eu khoertaef nga-awr nae yarkhaq dar-eu arlawr de. Darnaeq-eu khoertaef nga. Nar teumirnae aqdui nae mr-euq gar geurni, teumirnae aqdui mirtsaq khoertav Kalizaq geuf-eu aryaq heu tiqkhaeq lafkhoer jawr-eu Miqyaer-euq gar mr-eu nymrgawq taqgawq. Kalizaq geuf-eu nymrgawq taqgawq. Arlawr, Miqyaer-euq zaq geuf-eu nymrgawq taqgawq. Nuima keuv-awr laejae nae mr-awq. Aqdui mirtsaq khoertav daef-eu tiqzir taef-aer maqngeur, aqdui mrpoeq-eu lafsawq jav-a, mrpoeq-eu lafsawq laeqhmq taq-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf oe ngae, aqdirmaf nae mr-eu gar geurni aqyawf yurlef ma laer arlawq de. Iqnan aqcawq lokeu tae ngae garma kuirzoq aqkuirma byaq byar can nar, nawmaf aer tiq paq lof ghae maqnga lor. Mq khoertav jawrler ngae aqcawq Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu aer ma. Mr-eu gar geurni lafsawq bif-eu nar, aqdui tiqjeq maeqtsoeq maqdm-eu lof-aer yawf ler ngae maqya shaqdawr-a laq? Arlawq nar teumirnae, Kalizaq geuf-eu maqngeur nar Miqyaer zaq geuf-eu aqdui nymr gawq taq gawq de. Arlawq aqjeq mirnae Miqyaer nae aqdui-anr kur-eu gar geurni aqdui daef-awr, guiqlanq dawq-anr geurni aqdui daef nar, yawduq bawni aqdui-anr smr nar, of-eu jeqbir huiqdui dui-eu mae laer taqngae. Aqjeq poeq mr-eu shaq-eu ngeur nya laer, ngar taef-aer aqjeq poeq mr-eu shaq-eu ngeur nya laer aqdui armyar pov noeqlar-eu maqsiq maqaer nae maqngeur nar lawr. Aerkhawf taqngae. Mr-euq khoer, haeq heu tiqkhaeq-aq smr gar tiqjeq maqza gar dur nga lawr. Aerkhawf maqsmr-a de, huiqdui dui-eu of-eu jeqbir jav-eu mae. Hawr nae oeq de, kakhof-eu gharduq mr-eu gar mrluiv jir mae Sanqpaq Yeqsur nae arlawq de. Sanqpaq Yeqsur nae aqjox mrluiv-eu nga nar, 2 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 5 deuv-aq 21 lafkhoer, Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf-euq baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae laer arlawq. Aqda Miqyaer nae parnaeq laf nga. Arlawq de, aqdui-euq iqbax yur-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr yurdav-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq arlawq tsaq-eu dawr-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-euq, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ngae yurdav-awr heugar bi daqsaef jir nga. Nar Sanqpaq Yeqsur-euq tsaq-eu dawr-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf nga. Nar teumirnae kakhof-eu jeq heu nar, Sanqpaq Yeqsur nae tiqpov taef-aer lafyaq khoertav mrluiv nga. Aqdui-aq hageuf-awr nae jan nar ghaq nga. Sanqpaq Yeqsur nae mr-eu gar hageuf-awr nae jan nar ghaq nga. Jan-eu nar mrluiv jir-euq nga laer heugar Gawrlawrsaer-euq sanqbof-anr khawf meuq-ar. Arlawq de nar heugar aer ma. 2 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 5 21-anr khawf, Gawrlawrsaer-euq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 14-anr khawf lof boftaq-euq mae. Zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr aqdui-euq khoertav iqbax taqluf-eu sanqbof aqyawf nae kawv pyav-euq mae. Aqyawf sanqbof khoertav lafyaq-euq khoertav taftaeq-eu lafkhoer yurdzae-euq mae. Arlawq, zanrtaq-eu khoftaq armyar jav-eu maqsiq teu. Arlawq de, Paqliqsaer deuq-euq zanrtaq-eu khoftaq khoerjeq yamr-eu jeq yamr kharngeur-eu jeq maqmr jircoer-eu gar keuvni. Arlawq, nar teu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ngae, zanrtaq khoftaq zanrdawq khofdawq teu dawqtawvluf kawv pyav jir mae, dawqtawvluf lavcawv jir mae, lafyaq khoertav taftaeq jir mae, lafyaq khoertav yurdzae-euq mae laer teumirnae aqjeq nae aqdui-anr Miqyaer mirkhanq-anr maqbi le ni aqjeq pardar nya-eu Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav tafmyanq jir-awr, khoergar yurdzae jir-awr, khoergar pidzae jir ler-euq mirnae, aqdui-aq aqyawf jan-awr aqyawf-anr hageuf-awr mirtsaq khoertav khardaef-eu khoerkeuvni aqyawf nae lafsawq bifnaeq laf gar geurni khar ghaenya lof-aer lafsawq khoer nyaeftaeq-awr nae mr nar ngeur mae. Arlawq de, hawr nae ngaq, Saqdaq hawr-eu iqbax-anr Yeqsur ghaqler-euq mae. Aqmyan ghaqler-aq, lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan smq mir mr-awr ghofdaef lar ngae Sanqpaq Yeqsur ghaqler jir-euq mae. Teumirnae gar Yorhaq 1 Yorhaq sanqbof 3:8-anr aertaq-euq nar, naeq-euq Sanqpaq mrluf sharluf-eu dawqtawvluf Yeqsur nae lavcawv jir-euq mae. Maqngeur nar Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur nae lavcawv jir-euq mae laer. Teumirnae Lormav-euq sanqbof 6 arlawq de 14 lafkhoer aertaq nar, nawmaf zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu maqngeur-a. Guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-eu mae. Khoermirnae arlawq, iqbax nawmaf-anr maqpar uvlanr-a. Zanrdawq-eu khofdawq uqmov jawrluf nmr-aq, iqbax aqdui-anr uvlanr luf-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-eu mirnae, aqdui-anr iqbax maquvlanr-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui-anr guiqlanq yawdzanr uvlanr luf-a. Aqda Miqyaer uvlanr luf-a. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr mrshawr naeqlaf-euq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr lavmuiq naeqlaf-euq mae. Arlawq, hawr nae laf-eu ngaq, arlawq de, garkawv jav ngae nuima taq-euq ngaq jeq, arlawq, garkawv jav ngae nuima taq-euq ngaq jeq aqjox-aer la laer aer-eu nar, tiqkawv lof gui ma lawr de. Tiq, nyiq, smr. Tiq, ghaqler ni taef-aer taqtov. Nyiq, ghawqma laer taef-aer taqpyawq. Smr, ghoejir ma laer taef-aer taqaer. Oe, ghanrcae dzoergar geufmawf. Ngaq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni, aqdui ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr taef-aer ngaeqkar-eu, khoerlof-aer ngaeq-eu nar, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Arlawq, Erpersu sanqbof deuvma 4 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq nga arlawq. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer arlawq. Nar teumirnae, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer maqngaeq mawf nya, coeqler gar guv nya, deuqler gar guv nya laer nar, teu-aq ghoer-eu gaq-euq jaqmyawf arlawq, ghoer-eu gaq-euq maershuir arlawq. Teumirnae aqdir aqmar ghoer-eu gaq-eu nar, yawmuiq paq-aer aqdui ghaq yabif mae, yawmuiq paq-aer dawrcoeni ya aernaeq mae, aqyawf jeq aqyawf yawmuiq paq-aer ya toeqmaeq-eu mae. Teumirnae garkawv jav ngae nuima taq-euq ngaq jeq maqngeur nar ngaq ghaq tiv ghaqler ni taef-aer taqtov laer nga arlawq de. Sanqpaq Heqlor lof-aer lawr. Sanqpaq Heqlor-aq ghaqler ni taef-aer tov beu arlawq. De, aqsur-anr ghaqler ni arlawq de. Zaq-eu aqma aqda zaq dawqtawvluf-anr arlawq, zaq nyiq khoer nae lafov paw saef jir maeq lawq arlawq de. Heulof ghae nar ghaqler ni tov teu nar zawq jir maqaer, Kalizaq armur maqaer, Sanqpaq Heqlor-euq nuinoeq anr-a arlawq, ghaqler ni taef-aer maqya tov-a arlawq de. Sanqpaq Heqlor nar ghaqler ni taef-aer tov-a arlawq. Hawr nae nyiq ghawqma laer taef-aer pyawq-eu arlawq. Ghawqma laer taef-aer pyawq-eu aqsur ghaq la aernar, zaq jawrle dzeur khawf, ngaq-euq aqli-euq aqda naeq-aer tiqjov mqdanq dzaq nya nmr nya, yaghawq mir-a. Ngaq-euq bur-euq aqma naeq-aer tiqjov mqjawr nya nmr nya, yaghawq mir-a. Yorsaev keuv ghawqma laer pyawq-a. Gar ngar maqsiq-eu gar maqli heu aqbeu aqmyan nae aqnyir piler jawr nga teu laer, ghawq-eu maqngeur maqgeuf nya nga laer pyawq nae maer cawv nga. Mqtav khaer aqyawf yufma maqnga, ur tov-eu maqngeur-a, nawr noeqlof maqngeur-a, Yorsaev-eu yawshawr saflar nae aqyawf-anr bi piler-a. Ae, tov-a laq, tov ma yasheuq nga ma-aer maqya ghawq nga-iq. De ghaqler ni tov Sanqpaq Heqlor ghawqma laer pyawq-eu Yorsaev. Aerkhawf Yorsaev arsaq saqlar ngae, mqtav ghaqkhaer dawq narhaq-awr nae maqghawq-a lawr. Maqli-anr sheuqdav dzaq maeq lawr lawr de. Aqdirmaf heu yawmuiq par yanoeq-a de arlawq. Yawmuiq par yasiq nya lawr de. Teumirnae ghaqler ni tov-aq Sanqpaq Heqlor arlawr de. Ghawqma laer pyawq-a Yorsaev aqdui tov maqya pyawq-a. Zawq jir-euq lafkhoer maqaer, Kalizaq armur maqaer, Kalizaq armur maqaer arlawr, Sanqpaq Heqlor lof maqya ghae-a arlawr de, Yorsaev lof maqya ghae-a. Aerkhawf Yorsaev arsaq saqlar ngae Miqyaer-euq dawq nar, nar smr, ghoejir ma laer aer-eu arlawr de. Ghoejir ma aer-eu aqsur ghaq nar, aqdirmaf Kali-euq lafkhoer saqlaq hawr saqlaq bi mr nar ghaq mya, maqngeur nar garma gardeuq bi mr nar mya, yawma ghoejir ma, aqdir ghoejir mae laq? Ma, dawq uqdov coer deuq mae-eu. Arlawr, dawq uqdov coer duidui-eu deuq. Nar heudeuq aqgar nae lar-euq nga, heudeuq-eu saflar maqmuiq-eu, heu yawsanr maqmuiq. Aqgar nae par marlar nawr-aq pirma Paqliqsaer deuq ngar yawdzoe miq ma laer heugar Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zaqyo daefle-aer aqgar daefle-aq, haer baw daefle mya, Baeqlaeqhaeq meuq-anr nawmaf ir nae pov ir-awq lawr. Pirma heudeuq ghoejir ma aer-eu khoer, yasiq tsawrganr anr-eu deuq arlawr. Khoer ba daefle mae-aer Jarlif lafkhoer mr ngae ba nae tov boftaq. Aqyawfmaf maqluv maqlav-euq arlawr, aqcawq ghoejir ma laer pyawq-eu nar, aqdir aqcawq ghoejir mae lafkhoer. Nyaef-anr saef-eu deuq pirma nga khoer. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq khaeq-eu deuq-awq pirma-eu deuq nga khoer. Teumirnae aqdirmaf Kalizaq armur-anr ghoejir ma aer-eu pirma deuq lof-aer jawr nar maqgeuf nya de. Arlawr, pirma deuq-aq nuinoeq heulof ghae nga. Aqcawq-anr ghoejir ma aer nga laer maeqboeq taef-aer ghoejir-awr nuima lafkhoer maqghoejir-eu arlawr de. Hawr nae ngaq deuq tiqdeuq ghanrcae dzoer mawf-eu. Arlawr, ghanrcae dzoer-eu deuq nar yawrbo zaqdeuq nga. Yawrbo khoer khoerba yarpeuq jawr, yawrbo khoer ir-awr nae khoerba Sanqpaq Yeqsur Baeqlaeqhaeq meuq mawrner kuv-anr khawrlawq-anr bae puq-anr taqgar ir-awr uqduq tanq-ir mae lawr. Nar yasiq tsawrganr anr-eu deuq laer lawr, uqgar lav dzoer mae lawr. Aqdui uqgar lav dzoer-a, heu nar ghanrcae dzoer-eu nar teumirnae aqdui ha zawq jir miqzaq shozaq pyeuf-eu khawf ghanrcae ya dzoer-a. Arlawr, nar Kalizaq-euq armur mur khawf ghanrcae ya dzoer-a. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq hawr yawrbo deuq lof-aer yageuf-a. Arlawr, ghanrcae dzoer-eu teu muiq mae. Arlawr de, ghanrcae dzoer nae Sanqpaq Yeqsur uqduq tanq-aer-aq heu yasiq tsawrganr anr-eu deuq hawr yawrbo deuq hawr nae ngaq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni, Aqda Miqyaer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zaqyo tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bifnaeq le-euq mae laer. Aqda Miqyaer nga nar, Aqda Miqyaer-euq nuinoeq ngaq kawv tiqkawv lawr de ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-euq laer aer-eu. Ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef jawr khawf aqdui-euq gharduq bidaef le-euq. Khoer pawpav arlawr de. Dzawrjir nya nga lor, naeq 10 peu lawr de. Aqduimaf narhaq-eu maqyuf khavler mirnae dzawrjir nya-eu jeq nga lawr de. Uqshoe khoerkar kar ma aer-eu gar par ghovshaw ghae-euq jeq nga lawr de. Maqkar nae ngar khawfni arlawr de. Khoer paq arlawr de. Kov arlawr de, gardzaq garkawv shawq-eu artiv arlawr. Gardzaq garkawv shawq-eu artiv tiq nyiq smr tiq, aqdir garkawv aqjeq-anr nae bymq-eu nga laer povduq-awr, Yeqsur-anr maqya hageuf-eu nar, Yeqsur-anr hageuf-awq. Aerkhawf, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Smr, Yeqsur-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Oe, laedzae-awr, nawmaf-euq nuima yawoer laedzae-awr, nuima yawoer khoer dzeurlaf ngae, nawmaf mrluf sharluf-eu zanrdeuq-anr taf-awr, bibanq bimu ir nya-eu murjur jur-eu baqdanae cawv-ir luf-eu mae. Ngaq, nuima yawshuif dm-awq. Nawmaf-euq lafkhoer nuinoeq yawshuif bi urlar-awr, aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr-euq lafkhoer Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Arlawr de. Teumirnae gardzaq garkawv shawq-eu artiv arlawr. Tiq, aqjeq-eu arlawr de, aqjeq-eu garkawv-anr nae bymq-eu nga laer yawmuiq paq-aer povduq-awq, yawmuiq paq-aer povtser-awq, yawmuiq paq-aer narhaq tser-awq. Tiqpyawq-anr taef-aer maqngeur arlawr, yawqpyawq yawmuiq paq-aer povtser-awr narhaq duq-awr nae, hawsawr mirtsa hawr-eu aqjox-aer jajanr-eu paq nga, aqjox-aer yamr-eu paq nga laer arlawr de. Teumirnae nyiq lafkhoer aertaq-euq nar arlawr de, Yorhaq sanqbof deuvma 1 12-euq lafkhoer aertaq nar, Yeqsur-anr maqhageuf nar Yeqsur-anr bi hageuf-awq. Yeqsur-anr maqhageuf-eu teukhawf, arlawr garkawv tiqjeq pyeuf-eu nga. Nawmaf aer Kalizaq ma aer-eu yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf mae-aq teu. Maqhageuf-eu jawr-a de arlawr. Aerma khaqmae hageuf nga nae nuima-euq lafkhoer nae maqhageuf lawr, aqdir aqmar maqhageuf. Nar aqdir aqmar maeqboeq taef-aer hageuf taq nar, nuima maqhageuf-eu nar teu gardzaq garkawv tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae maqghovshaw-eu tiqjeq, maqngeur nar maqsiq duq nya-eu tiqjeq, maqghovshaw maqsiq duq nya-eu mirnae gardzaq garkawv jav-eu lawr, maqja shaw nya-eu. Tiqghaq tiqjeq-aer noeqbanq noeqlaeq taq-awr nae, noeq-eu khoerkhawf yawbanq yawlanr arlawr yawkav yawser heulof ghae-eu mirnae, arlawr de nar teumirnae heugar aertaq-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bi hageuf-awq laer, Sanqpaq Yeqsur-anr khar hageuf-eu arlawr de, yawqghaq navluf Miqyaer-euq baoq maqngeur nar, aqyawf baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer. Teumirnae Kalizaq kharngeur-eu Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu maqngeur-a laer, aqdirmaf-euq aqkaqzaq nar aqma aqda Kalizaq geuf-eu mirnae, aqma aqda khar geuf-eu jeq geufcaw-eu, hawr nae aqyuif aqnyir Kalizaq geuf-eu mirnae geufcaw-eu, nuima-euq lafkhoer nae hageuf-eu maqngeur-eu, aqyuif aqnyir deuq geuf-ir nga laer, maernmr deuq geuf-ir nga laer geuf-ir-euq baqdanae arlawr, Miqyaer-anr maqhageuf-eu mirnae, aqdui-euq lafkhoer murjur jur-eu jeq jav ngae, shaqzanq keuvle-eu jeq jav ngae, arlawr, lafkhawr bi haw ir-eu lor, nyirpaq nae bi haw ir-eu lor, aqjeq bi janr ir-eu lor laer noeqlar-eu heudeuq dawqtawvluf, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu mirnae, nuima lafkhoer nae maqhageuf-eu mirnae, nar aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr nuima lafkhoer nae hageuf-eu nar, gardzaq garkawv heudeuq maqjav nga. Nyirpaq jawrgar bi haw ir-eu, khoerjeq jawrgar bi haw ir-eu, khoergar bi haw ir-eu, khoerjeq bi janr ir-eu, saqkanr bi paf ir-eu, kharngeur heujeq maqjav-eu nga. Nuima lafkhoer nae hageuf nar, aerkhawf nuima lafkhoer nae maqhageuf nar, khar pyeuflar ngae nuinoeq khoer bafdaef caevkeuv nga hawr nae, Miqyaer-anr noeqlar maqngeur-eu, khoerba yawqjeq-anr noeq-ir nga. Nar heu-aq, gardzaq garkawv heudeuq dawqtawvluf nar Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu mirnae pyeufnya. Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir aqmar nuima nae hageuf-eu nar, aqjeq pyeuflar aqjeq keuvle-eu khawf, ngaq-anr taef keuvle-euq maqngeur, ngaq-anr taef pyeuflar-eu maqngeur, aqcawq-anr keuvle-eu jeq keuvle-eu taefmae, aqcawq-anr pyeuflar-eu jeq pyeuflar-eu taefmae laer teu-aq laer haeq heulof ghovshaw nya-eu mirnae nuima sarlar nga. Nuima sarlar-eu nga. Nar teumirnae Haeq heu arlawr de, Sanqpaq Yeqsur-anr bi hageuf-awq laer. Nar nyiq, aqjeq smr arlawr de, Yeqsur-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer maqhageuf nar aqjox par pyeuflar nya-eu arlawr. Aqdir nar tsawrhaqzaq smq law baw-a heu arlawr, nuima arlawr de, mawrdo, nuima, saflar arlawr. Nar saflar-euq lafkhoer nae ya hageuf-a, saflar-euq lafkhoer nae ya daefpov ya daefpar. Saflar-euq lafkhoer hageuf-awr saflar-euq lafkhoer daefpov daefpar-eu nar, arlawr, nuima-euq lafkhoer daefpov daefpar-awr nuima shawrlar nga. Aqjeq mirnae nuima maqshawrlar-eu la? Aernar saflar-euq lafkhoer maqdaefpov maqdaefpar. Nar saflar-euq lafkhoer daefpov daefpar nar nuima shawrlar nga, nuima muiqlar nga. Nar nuima shawrlar nar aqdui dzoeqdzaq mr nya. Nar nuima shawrlar-eu teu nar mawrdo lafkhoer dovle nga nar, mawrdo lafkhoer dovle nga. Nar teu-aq saflar nae ardanq ya bae nga. Nar teumirnae Kali-euq lafkhoer yawshuif pyeuflar-awq laer aer-eu teu-aq, lafnyir pyeuflar-eu maqngeur, mawrdo pyeuflar-eu maqngeur, khoerbav nuima-euq lafkhoer saflar khoer hmq-anr nae hageuf-awr nae tsawrhaq yawshuif pyeuflar nga. Nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu nar, yawoer lof-aer maqpar ngeur nga. Aqjeq mirnae, yawshuif mirnae, tsawrhaq yawq tiq ghaq lawnmr-aq myavpyawq narmaer nmr maqpar-ir nya nae arlawr de. Tsawrhaq tiq ghaq myavpyawq narmaer maqpar-ir nya. Aerkhawf daefjeq daefkawv par-ir nya nga, ngaeqjeq ngaeqkawv par-ir nya nga, mrjeq mrkawv par-ir nya nga, mrdov laf-eu jeq nuinoeq maqaer, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu, Miqyaer-euq lafkhoer aqdir aqmar daefpov daefpar-awr nae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu nar aqyawf yawoer lof maqngeur-a arlawr. Nar teumirnae tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, nawr Kali-euq lafkhoer jawr, Kali nawq-eu nuima lafkhoer jawr-eu nar, aqdir saflar-euq lafkhoer daefpov daefpar-awr, nuima shawrlar-awr, nuima shawrlar nar mawrdo keuvni aqcawq hawmawr ngae heu-aq Miqyaer-euq zaq nga, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nga laer heulof dovlar-eu nga arlawr. Hawr nae oeq, nuima yawoer laejae-awq arlawr de. Nuima yawoer aqdir ha nuima lafkhoer anr-eu heu nmr-aq maq lavdzae nya arlawr de. Iqmawf-awr nae bi yurdov ir-eu laer maqngeur nar, bi yurdzae-eu laer maqngeur nar arlawr. Nuima yawoer teu nar aerma, dzeurlar ngae, aerma, noeq yaf, mr yaf, jan yaf, dur yaf-euq khoerdeuq dawqtawvluf yawoer nga arlawr. Nar teumirnae yawoer teu maq laejae-eu nar yawshuif maqdm nya arlawr. Yawshuif maqpyeuflar nya. Nar teumirnae yawoer teu-aq paerkhanq laev-eu lof-aer aqdui-euq nuinoeq-eu lafkhoer ya laejae nga arlawr. Aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer ya laejae-eu nga. Nar teumirnae nuima yawoer khoer-aq arlawr, dzeurlar ngae nawmaf mrluf sharluf-eu deuq-anr taf-eu arlawr de. Nuima yawoer aer teu nar dzeurlar ngae aqdui nae mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu daef-eu jawr-eu khoer dawqtawvluf yawoer nga. Nar khoer-aq Miqyaer-anr maqsiq nya lar khoer, Miqyaer-anr maqjan khoer arlawr de. Khoer nga nar Miqyaer-eu janlar-eu nar dzeurlar ngae mr-eu shar-euq khoerlof-aer maqpar ngeur-eu mae arlawr. Hawr nae ngaq nar nuima yawshuif dm-awq laer, nawmaf-euq lafkhoer nuinoeq yawshuif bi urlar-awq. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr-eu lafkhoer Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Aqdir Miqyaer aqdui-anr bae ngae nar nuima shawrjaev ni ghae bae nga. Aerkhawf aqda hawr Erva naeq-eu dawq narhaq-awr nuima khoer maqshawr ni jawf-ir taq-euq khoer lawr, cawv-ir taq-euq khoer lawr, doe-ir taq-euq khoer lawr arlawr de. Nar teumirnae iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq teu nar aqdui-euq nuima doe-ir taq-euq khoer, cawv-ir taq-euq khoer, jawf-ir taq-euq khoer lavmuiq le-euq nga, lavshawr le-euq nga arlawr, tsiqshawr le-euq nga arlawr de. Khoer bimuiq khoflar ni mr le-euq nga. Aqdaq yawoer ghaq nae lavcawv-euq khoer, aqdaq yawshuif ghaq aqdui-anr nuima yawshuif dzeurlar ngae Miqyaer nae Eqdeq-eu yarkmr jawr ngae aqjox-aer baemuiq nar khoerlof bimuiq khoflar ni-euq gharduq heu nar aerma, Yorhaq sanqbof arlawr 1:12 hawr nae 2 Gawrliqtu-eu sanqbof 5:17 hawr-eu Erpersu-eu sanqbof 4:22 hawr-eu Erpersu arlawr de, 4:23, 24-anr keuvni arlawr. Hawr nae lafov 10 jeq arlawr de, nuinoeq nuidur bif ngae heudeuq noeqtaq-awq laer arlawr de. Nuinoeq nuidur bif ngae heudeuq noeqtaq-awq laer heu aqyawf dawq aqyawf Jarlif ardeuv anr nga de arlawr. Jarlif ardeuv gar nae yurlef-euq nga arlawr. Saqlaq lof-aer jeq aqyawf nae arlawr de. Teumirnae tiqkawv lof gui ma de. Tiq, nyiq, smr, tiq. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq-euq mae. Nyiq, byacaevni yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer yamr-eu mae. Smr, ghawqshaq gaq-eu nuima anr nae yamr-eu mae. Oe, ghaq baq-eu ghaq muiqlar parlar gar noeqtmq-awr mr-awq. Ngaq, Yawmuiq-aer narhaq coer-eu tsawrhaq yageuf-eu mae. Kof, yawqha khawf yayanr-eu mae. Ngar zifdan ni yawfluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq nav noeq nar, aqyawf maqza coq-ir ni yanr-eu tsaq mae. Shif, aqcawq-euq garkawv kharngeur gar maqya ja. Yaer, yawqha-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr dawqpaeq taq. Ghoe, yawqha-anr maqngeur-eu Yeqsur-anr bighoe-awq. Aqdui-anr zaqyo tiq ghaq bifnaeq lef-euq mae. Aqyawf-anr khoerlof-aer kur taef-a. Zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu maeqbawq bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, li-eu maqbaw ni daef-eu Aqda, nuisar-euq bif-eu Sanqpaq laer kur taef-a. Aqli-anr aqli, aqbur-anr aqbur maeq-eu muiqdzaeq mae. Arlawq, teumirnae haeq heugar, arlawq heugar aqdirmaf nae khar gui ka lef-eu lof-aer, aerma nuinoeq nuidur bif ngae heudeuq noeqtaq-awq laer arlawq de. Aerma Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq bitaq-awr nae bif laer nargar yaef hawr ghoe-aer aernar, yawqha-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr dawqpaeq bitaq lawr. Ghoe nar yawqha-anr maqngeur-eu Yeqsur-anr bighoe lawr laer nargar Irsaqyar-euq sanqbof 9 deuvma 9 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq-euq nar, arlawq de, aqyawf-aq aqjox ghae-eu tsawrhaq nga laer aer-eu nar, arlawq de, aqjox ghae-eu tsawrhaq nga nar maeqbawq bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, li-eu maqbaw-eu Aqda, nuisar bif-eu Sanqpaq laer kur taef-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu nar, aqdui-anr bibuq-ir nya-awr, aqdui-anr nuisar biza nya-eu mae laer aqjeq mirnae nar, aqyawf-aq nuisar-euq Sanqpaq pyeuf-eu arlawq de, Miqyaer-euq zaqyo arlawq. Nar khoermirnae lafov arsaq saq hmq nar, maeqbawq bif-eu heu ghaenya-eu nar, aqli-anr aqli maeqbawq bif-awr, aqbur-anr aqbur maeqbawq bif de. Khoerlof maqtsaq lar nar khawf, aerma aqbur tiq ghaq-anr maeqbawq bif le laer nar khawf, aqli nyiq ghaq smr ghaq jawr nae bif, arlawq de. Maqngeur-eu nar, aqli-anr maeqbawq bif le laer aqbur nae yabif-eu jeq laer jav beuq khoer lawr, yawqha nyiq ghaq taef-aer maqngeur lawr, cawq bawbaw-aer lawr, arlawq de. Aerma yawqha nyiq ghaq taef-aer maqngeur nar, maeqbawq bif nya taef-a, arlawq de. Nymr maeqbawq bif-eu laer bif-eu khoer-aq, yawqha nyiq ghaq taef-aer par bif nar, maqngeur jeq par bif-anr ghaenya beu lawr, arlawq de. Nar teumirnae, aqbur tiq ghaq nar khawf aqli nyiq ghaq maqngeur nar, aerma aqbur nyiq ghaq smr ghaq laer bijawr nae aqli tiq ghaq taef khawf nar, aqli tiq ghaq nar khawf aqbur nyiq ghaq smr ghaq jawr nae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae maeqbawq bibif lawr laer heulof-aer maeqtaq-euq nga, arlawq de. Teumirnae, nyataf ngae mir, nyataf ngae siq, nyataf ngae mir dzoer taef-a, arlawq de. Daefzir yawshuif, arlawq de, deuvma 3 lafkhoer, arlawq, nyataf ngae mir nar, yawqghaq navluf tur-awq, arlawq de, ngar guiqlanq tiqpov shar ma, arlawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Guiqlanq huiqmya mrcif yaerdawq nae maeqbawq bif ngae yasiq nya paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv ghawqmya deuv-anr ghoe-awr nae ngaq ha-anr maeqbawq bifnaeq laf, ghaq bifnaeq laf-awr, maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mir-a. Teumirnae mrcif zagaq-eu yawqghaq nav-eu daefzir-anr yawqha-euq gharduq gardanr tsoeq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr maeqbawq bif ler nyani, yawqha zawq jir-anr maeqbawq bif nyani, yawqha Kalizaq mur khawf maeqbawq bif nyani, yawshawr saflar nawr jawr nae yawqghaq nav-euq khoertav nawr par sheuqghae naeqlaf siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawzeu baw lafkhoer nuikaq-awq, arlawq de, gar sheuqghae ghaq-anr yabi khof ma de, guiqlanq huiq ma de.